Hai khezwo khezwo ro dovha ra vhuya ro vhuya fhaḽa fhethu kha muṅwe kha mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime muthu a si tshiṱangadzime I'm sure hafha hune hounoni Ḽavhuṱanu a vha hone ndi tonga ndo ita ndo ita ndo ndo ita phoso ndo ita vhukhakhi mashudu musi ndi tshi ita mbolu yani luimbo ngori nḓila ine ra khou tea u vula ngayo i a ḓo seisa nyana mara zwino zwo ita uri Ḽavhuṱanu ndi khou tenda uri o vha o khou thetshelesa ndi khou tenda uri o vha o khou thetshelesa ri tshi khou vha ṱanganedza khe vha ḽa Mamatumi ungari vho Tshivhase miḓi ya vhathu yavho i tshi sala yo ima vha kha ḓi vha vha khou u ḓi na vho uri ri na vho Tshivhase vhavhili ndi khou amba havhaḽa vhaṅwe vho Tshivhase muṱuku a thi khou amba havha vha chief detergent ndi khou amba havhaḽani vhane vha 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 mitshinini hafhanoni kha vhoriṋe u nga ri zwirathisi rathisi hezwinoni zwi khou ralo u vha pungaidza ngo to ralo vha khou sokou tou dzhena vha tshi dovha hafhu vha tshi huma ndi tshi khou vha ṱanganedza nṋe munya mukalanga wa hanya mutsanga davhi wa safarela davhi wa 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 vhutambe tambe a tamba o vhala mbitu ndi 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 riṋe ndi vha ndi ndi maṱoro nda khou vhudzisa na mashudu hafhanoni ndi tshi ri kani riṋe ro tswa mvula izwinoni hu tshi pfhi a maṱoro iwe wa isafhi mvula nga u to rali ri tshi ya phanḓa ra ri a tamba na riṋe ri ri u tamba na thukhai ḽa matavhi ngo to ralo ri vha havho vhulungu havho nyavhulungu vhutete riṋe hupfi wa sa lunzhela wa sa wa sa wa a si na nzhele wa vhufhaladza vhunoni vhulungu ende mashudu hezwinoni zwithu zwa ita uri ndi thoma u ḓi u ḓi pfesesa ngori zwi amba uri hezwinoni ni tshi vhona riṋe vhaṅwe ri tshi ita zwithu zwa vho riṋe nga nḓila ya vhuronwane zwi hanefha kha tshikodo kha zwikodo zwa vho riṋe uri ndi hanefhaḽa kha vhulungu uri hovhunoni vhulungu ndi vhulungu hovhuḽani vhune vhu vha ho ṋukala hu tshi khou pfhi ndi vhutete ndi hovhuḽa vhune hu vha hu songo omisiwa zwino arali na vha ni si tou vha na nzhele zwi ḓo ni konḓela nga maanḓa uri ni vhulu ni vhulungedze hovhunoni vhulungu vhu mbo ḓi fhaladza ngo to ralo ndi munyai wa wa de, wa denkwete ḽa galanga ḽi sa gumi ḽi no guma nga gungwa ndi munyai wa tshinovha a tshi vhuyi tshino vhuya munyai u vhuya o to o ṱumiwa matongo mashudu ni ḓo ri vhudza uri matongo matongo mashudu matongo ndi mini na hapfi mutsinda aya oya a mutsinda upfi aya oya mashudu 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 Khotsi a Muteki. Mutsinda ya oya kha kha vha ḓo to ḽi dovha khotsi a Muteki. Hupfi hoyu muthu riṋe vhanyai hupfi tshinoye tshino vhuya munyai u vhuya o ṱumi o ṱumiwa matongo hupfi ndi munyai i ri ndi zwi thome afha hupfi ndi munyai wa tshino wa tshinoya a tshi vhuyi hupfi tshaya a tshi vhuyi mara tshino vhuya munyai u vhuya o ṱumi o ṱumiwa matongo mato ndi khou ḓi vhudza ndi ri matongo a ḓi mashudu Matongo ḽi khou nkanganyisa khotsi a muthu a si a si vhulungo no ha matongo. Ee ngori ndi khou ḽi wana na nṋe ndi khou ḽi dzhisa zwezwo uri ee hu na malu ndi malungu ha matongo mara hu na hu na zwine avha hu na zwine a vha khou amba zwone mara a ri tende ri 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 ḓo ḓi ri ḓo ri ḓo ḓi vhuya khaḽo ndi ndi riṋe vhakalanga ro ṋavha milenzhe zwino ri tshi khou ri hai vha dzhena zwino vhalani ri pfe vha tshi ralo u ita vho yavho mvula tshinga a thi ri afha ndi kha mvelele na maitele mashudu a ri ngauri ri khou vula mushumo nga thabelo ndi yone ndi yone thabelo ya vho riṋe heneyo mashudu. Ndi ndi khou livhuwa khotsi a Mutiki madekwana haya ndi dovhe ndi livhuwe na vhashumisani vhane ro no vha navho vho mukona zwoṱhe Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika khathihi na na Clement ri khou livhuwa nga maanḓesesa ndi sa ḓivhi uri vho murendeni vha ngafhi fhedziha ndi ḓo humela u ṱolela haningei ṱhaṅwe vha ḓo swika hafhanoni ha mbekanyamushumo zwezwi kati ri khou livhuwa nga maanḓesesa nṋe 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 khotsi ya mutiki ndi ndi mashudu wa zwa mitambo a ri a si kha vintage hafhanoni mashudu mvula tsinga. Vheiwe vheiwe vharangaphanḓa vhoṱhe vha hafhanoni ni thudzela ni khou ni tshi ita mvula tsinga ya vheiwe ri khou tea u pfa zwikhoḓo zwa vheiwe nga u to ralo. Vha vha khou luga vho Mukona vha vha ni vha ni khou luga Ḽavhuṱanu Clement u khou shavha. A huna na khakhathi vhunga vhuluvha hu si na mapone khotsi a Mutiki. Na nṋe ri ḓo ḓi luvha vhunga u luvha hu si na mapone. A ri luvhe haya mahosi ashu na u hulisa. U luvha hu na mapone a zwi ngo gwa zwitanda. Musanda u ivha tete hu ya vhadenya sa khuni, hu iwa nga dzimbilingwane vha funḓa mapali nga ṱhoho. Ri a ya uri yo vhonavho ri ḓo vhona khovhele yaṋu, khovhele ya vharwa thovhele vhane vha tshi ḽa vha ḽa mikumba vha shavhisa mmbya u doba. U farise thavha siphuma vhalidzi vha ngoma ndi vhanzhi, ni songo ri ni tshi ya makonde na wana ṱhanzwa na muṋa. Maṱanga ri na tshiombo vho lwela muṱanzwa u muṋa. Nṋe ndi kha ḓivha mutuka wa mashudu ndi wa mutela kwendi ṅwana wa malembe a musha sa liṅwe nga vhana no liṅwe nga vhalala vhe vha luvha ḽa ṱaḓulu ndi vha sa vhangi vhuhosi ngauri vhu malofhani. Ndi tshiṱuni tsha nṱha na tsha fhasi hu bebya ṅwana hapfi ndi ḓembe, ndi ḓembe ḽa vho tshindela ḽi ḓo itea vho tshiṱuni. U bva hangeini maṱangari ha muvenḓa a re na nyofho ndi amba vho Nyamande vhane vha tshi u shavha vha sia vhalanda. Ndi muḓulu wa vho Nyatshavhungwa wa kwinda ḽa Nyatshirunduvhuya wa bala mutshenzhe wa tshikopa ṅwatele vhuhali a vhu ṋewi muṅwe. U bva nga ngeini dzithavhani dza maṱangari ri kha ḓivha vhane vha tshivhalani u swika mianzwi ri vha begwa. Nṋe ndi tshi khou ri hai madekwana haya mvelele na maitele i a takutshedza. Ndi tshi khou ri hai kha musanda vho Mukona zwoṱhe tshivhase dzithambo ndi dzaṋu. Ndi khou livhuwa ndi khou livhuwa Vho Mashudu, ndi khou livhuwa khotsi a u mpha na Mutiki, ndi khou livhuwa vho Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika. Ndi to sa ḓivha uri ndo rali ndo sieliwa iḽi ḓamu na ndi a mbo ḓi ya nda renda thavha, ndi a mbo ḓi ya nda ita zwikhoḓo mukomana vha hone na khotsi a u mpha na Mutiki na Vho Mashudu ndo tendeliwa na u nga ya nda zwi ita. A ri khou vha tendela ṋamusi fhedzi ngori mukomana vha khou sumbedza hezwinoni zwirathisi zwi tshi khou ralo u vha kanganyisa nga u to ralo. Ndi khou livhuwa. Fhedzi khotsi a Mutiki nṋe ri ḓivha uri thavha khulu dzi a rendana na luvhola i ḓi renda luhonde, a dzi rendane Vho Mukona zwoṱhe. Ndi khou tenda Vho Mashudu mara hedzi thavha ndi nthihi, maitele ndi mathihi, mara a vha ntendele ndi dzhene mabutsini a mukomana ndi zwi ite vho nga he nda deledziwa ngaho nda funziwa ngaho nga tshenetshiḽa tshifhinga ndi tshi ri tshivhasa miḓi ya vhathu. Vhe ndi vha ha tshivhasa miḓi ya vhathu yavho i tshi sala yo tshena, ndi vha ha Nyavhulungu vhutete vhu sa lunzhedzwi nga a sina nzhele, a sina nzhele arali u lunzhedzai u ya fhaladza. Nṋe ndi tshi zwi amba khwine ndi ri ndi muḓulu wa vele ḽa mbeu, vha zwi ḓivhaho khwine vha ri ndi thavhani lwa ṋame. Na ndi na tshivhasa miḓi ya vhathu e muḓulu wa nnyi, muḓulu wa Ratshalingwa ṋamana ya mugono, ndi wa mano mavhili wa mankili mankili u ima alwa kana a shavha. A vha ntendele ndi gume hanefha khotsi a mpha na Mutiki na Vho Mashudu na Vho Ḽavhuṱanu. Haya maṅwe vhoi a ndi ḓo ḓi siela mukomana. Khezwo khezwo dzinḓou dzinḓou. Khotsi a Mutiki ndi khou humbula u tou ṋewa muthethe nyana zwiṱukuṱuku ndi a vhuya zwezwino zwezwino. Okay. Nda tshi zwi ḓivha zwori Mashudu hafha nda tshi zwi ḓivha zwori hu ḓo vha na vhutambe tambe, hu ḓo vha na vhutambe tambe. Ri tshi khou vha ṱanganedza murangaphanḓa mudzulatshidulo tshihulwane tsha mvelele na maitele Vho Ramabofisi, ri tshi khou vha ṱanganedza ri tshi khou ri hai ro vhuya luṱa ndi holunoni lune ra khou ralo lu thoma kha honoyu ṅwaha une a si muswa hounoni ṅwaha Mashudu, ndi ṅwaha muswa uyu une ra vha kha wo lini. Na khathihi ha nga vha riṋe vha vhavenḓa kale ro dzhena kha uyu ṅwaha, ro dzhena hangeini musi ṱhangule u tshi to ya magumoni, Hoyu ṅwaha a si muswa khotsi a Mutiki u ya nga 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 mvelele yashu ya Tshivenḓa, u ya nga Tshiafrika a riho kha ṅwaha muswa na khathihi. Kale ri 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 kha hoyu ṅwaha ro no tou vha vhukati, ri ro no tou vha tsini no ya vhukati ha hoyu ṅwaha khotsi a Mutiki. Abe Mashudu, ni tshi amba ngo ralo ndi hezwiḽa zwa uri na kotara yo thoma, thi ri kotara ndi miṅwedzi miraru, na kotara yo thoma ṅwaha ro no riṋe u ya nga ha khaḽendara ya vho riṋe ro no i fhedza. Ro no i fhedza, ngazwo ndi tshi vho amba zwo ṱoḓa u tou dzhena tshoṱhe vhukati. Tshivhase zwino afhanoni mushumoni izwi vhathu vha tshi ri ṅwaha muswa vhone vha fhindula uri mini sa murema ngo to ralo. Khotsi a mpha na Mutiki na nṋe ndi a fhindula nda ri ṅwaha muswa na kha vhone khotsi a mpha na Mutiki, fhedzi hai nga ngomu hangai ndi tshi fhisea. Ndi khou vha pfesesa heyo pfiseyo ine vhone vha vha nayo na nṋe ndi a vha nayo nga maanḓa. Ndi ngazwo Mashudu a thi zwi thomi, ndi ḓi to litsha vho hanevho vho no khou ralo zwi thoma vha tshi zwi thoma nda ralo u fhindula. Vhane ṱhamusi nda vhona uri ndi tsini navho nda kona hafhu no zwi ṱalutshedza uri mara nga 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 mvelele yashu a riho kha ṅwaha muswa hononi ṅwaha ndi kale wo thoma nga u to ralo. Ndi musi ri tshi khou amba zwino thi ri zwino vhathu vha khou ḓi ita vho uri ṅwaha muswa na mini na zwezwo zwine vhathu vha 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 khou ita zwone, mara riṋe sa Vhavenḓa sa vhathu vhane ra khou lingedza uri ri sedze heinoni mvelele yavho riṋe hai a si ṅwaha muswa. Ende ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ri khou tea u zwi guda Mashudu, ra ḓi dovha hafhu ra gudisa na havhanoni vhane vha vha murahu nga maanḓesa heneḽi heḽinoni ḽa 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 ṅwaha muswa nga u to ralo. Ri tshi khou ri vhathu vhoṱhe ri khou ni ṱanganedza hafhanoni kha mvelele na maitele. Muthu a si tshiṱangadzime zwino khou takadza ndi zwo tori a ri khou to a si ndima ntswa heinoni, ndi ndima ine ro vha ro to ri ro i kaṱudza nyana zwa zwino ri tshi khou ralo u isa phanḓa nga u to ralo. Ṋamusi vho ḽi tshi tovha ḓuvha ḽine ra khou ri hai ri khou ṱoḓa uri ri to ita mvula tswinga. Mashudu hezwinoni ndi tshi khou amba ndi hezwinoni vhathu ni tshi khou amba zwikhoḓo zwa vheiwe, hu na zwiṅwe zwithu zwine ndo zwi dzhia nyana ndo zwi pfha hezwinoni Thovhele vha tshi khou ralo u ita tshavho tshikhoḓo, nda ḓo tshi pfha tshi khou ḓi kanda hanengei kha maṱoro na riṋe ra tshalunga ndi washu nga u to ralo. Mashudu na musi ni tshi khou ḓi ita nda ḓi zwi vhona, ende ndi zwithu zwine arali na nga to zwi sedza Mashudu kha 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 zwikhoḓo zwashu ndi tshi vhona uri ende ndi zwa ndeme Ḽavhuṱanu vho Ramofisi na Mamatumi, ndi zwa ndeme uri ri ḓivhe zwikhoḓo zwashu, uri ra ḓivha zwikhoḓo zwashu Mashudu ndo rali ndi tshi khou pfhi ndi Munyayi Mukalanga zwi amba uri ndi a zwi ḓivha zwa uri ndo rali ndi dovha hafhu nda vha na vhuḽedzani na vhaṅwe vhathu vhane ni nga ḓi wana nga hetshinoni tshifhinga vha si vhavenḓa no vha vhavenḓa, ngori ri khou amba uri vhathu vha Baloyi nga hafhanoni kha vhazwala vhashu vha Vhatsonga navho ni ḓo ḓi vha pfha vha tshi khou ḓi amba uri riṋe ri vhakalanga na mini ngo to ralo. So zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine arali u tshi to pfhi riṋe sa maAfrika, ndi khou amba riṋe zwino sa maAfrika ri to angaredza roṱhe, arali u tshi to pfhi ri a ḓifha tshifhinga tsho ṱoḓa u ḓivha zwikhoḓo zwashu, tsho ṱoḓa u ḓivha mitupo yashu, hu na dziṅwe pfiripfiri dzine ra ri si nga si vhe nadzo Mashudu. Ndi ngoho nga maanḓesesa khotsi a Mutiki, ngauri ra nga lavhelesa u bva midzini. Tshiṅwe tsha tshithu tshe nda tshi topola khotsi a Mutiki vho amba mafhungo a vhulungu vhutete. Ndi tshi ḓa nda amba vhulungu vhutete vhu no lunzhedzwa nga na nzhele, ri tshi ya ha Tshivhasa vhu ḓivha vhulungu vhutete vhu no lunzhedzwa nga na nzhele. Wa zwi vhona uri hai ndi midzi ndi mudzimu muthihi, matavhi khaḽa a khou ḓi ṱharambuwa hangei nṱha a tshi ya, fhedzi mudzi ndi mudzimu muthihi une zwiḽiwa, maḓi na zwoṱhe zwine zwa vha afha fhasi mavuni zwi khou dzhiiwa nga honouḽa mudzimu muthihi, zwi tshi tshimbila zwoṱhe nga tsinde ḽithihi, zwi tshi kona u ṱharambuwa zwi tshiya kha matavhi, ha kona u vha na mitshelo ine heyi mitshelo khotsi a Mutiki ri tshi lavhelesa zwiaṋwiwa U a zwi vhona zwo ri hai zwi aṋwiwa hezwi, u a zwi vhona zwo ri na ngoho zwi khou bva kha Mudzimu thi a zwi khou bva huṅwe fhethu hunzhi hunzhi. Arali ra tou ḓivha roṱhe uri ri bva ngafhi, mitupo yashu ndi ifhio, ri nga si vhe na dzinndwa, ri nga si vhe na u fhandekana, hu nga si vhe na u vhengana, ngauri ri vha ri khou zwi ḓivha zwori ri vhathihi. U bva murahuni haningei khotsi a Mutiki, ri tshi khou lavhelesa shango ḽeneḽi ḽa Venḓa ḽine ḽo vha ḽi tshi vhidzwa pfhi Lukungulubye, zwine zwa zwi khou tou amba uri ndi tombo, ndi ive, ndi ibye. Ha ḓa dzina ḽine ḽo vhidzwa pfhi ndi iṱo ḽa ṅwali, Makolele, Mapungubye. Khezwiḽa u swika ri tshi swika kha lupedzi holu lune lwa vhidzwa pfhi ndi Venḓa, a hu ngo vhuya ra pfha tshi pfhi ha vha na phambano vhukati ha mahosi, vhukati ha vhalanda, vhukati ha vharangaphanḓa vhoṱhe u bva murahuni hangei uri hai a ri vhaṅwe vha khou lwela uri heḽi Venḓa ḽi vhidzwa pfhi Mapungubye, vhaṅwe vha khou lwela uri ḽi pfhi Venḓa. Vhoṱhe vho vha no tendelana uri ndi Venḓa. Ngani? Ngori zwoṱhe zwe vha vha khou tendelana khazwo ho vha hu zwithihi, vho vha vha tshi vhona uri ri khou bva ngafhi. Ngori muṅwe muimbi a tshi imba o amba uri arali ni sa ḓivhi vhubvo a ni ḓivhi hune na khou ya. Ra ḓivha vhubvo ri ḓo vha ri khou zwi ḓivha zwa uri ro livha ngafhi, heyi nḓila yo livha ngafhi. Zwino arali ra tou zwi ḓivha zwa uri heyi nḓila yo livha ngafhi, na khathihi a hu nga ḓo vha na u fhandekana, a hu ngo vha na nndwa, a hu ngo vha na mipfhiripfhiri uri Venḓa ḽi songo vhuya ḽa pfhi Venḓa, Venḓa kha ḽi pfhi iṱo ḽa ṅwali, Venḓa kha ḽi pfhi Mapungubye, kha ḽi pfhi Lukungulubye, Venḓa kha ḽi pfhi Makolele. Venḓa ḽo ḓi pfhi Venḓa u bva no thomani ngauri vha vha khou tendelana uri ri Vhavenḓa. Ha dzula Masingo, ha dzula Vhalaudzi, ha dzula Zwisike vhane vha vha vhone vhangona, vhaṋe vha mitupo. Roṱhe zwigwada hezwiḽa zwa zwiṱanu na zwivhili vha tendelana vha vha kha ḽithihi ḽa pfhi ndi Venḓa, vhunga ḽi Venḓa ḽi no khou kunda nḓala. Khotsi a Mutiki. Khezwo khezwo ha upfhi a ri vha ḓivhi vhuyo, vha sa ḓivhi hune vha khou bva hone. Musanda Tovhela hu khou pfhi vha nga si zwi kani ino ni mitupo lwo vha lu lwone ludzi Thovhela lune lu a ri ṱumekanya ra vha tshithu tshithihi. Fhaḽa hune ṱhamusi na ḽeḽi ḽiambelo ḽo pfhi a dzima na u ḽa mahondo mara mukosi a ṱavha wa ṱavhiwa a ya ralo u phalalana. Thovhela Musanda Vho Tshivhase. Khotsi a Mutiki na umpha ha vhuya ha amba Mashudu wa Tshivhalani, zwine wa tea u zwi amba zwiṅwe u vha u tshi khou tou dovholola khotsi a Mutiki. Havha vhanyai vhakalanga vha Tsangadavhi, ndi khou ṱoḓa u ḓisa uri ri vhathihi khotsi a Mutiki, ro ḓi tou fhambana vho nga zwino na zwiḽa fhano na fhaḽa. Vhaṅwe vha tshi zwi amba vha ri ndi vha Tshibavhalemba. Vha Tshibavhalemba hu na hune vha ṱangana hone na vhanyanyi. Havha ha ḓa havha vhane vha ri ndi vha ha Zwivhaḓa Mukongo. Thi ḓivhi uri ndi ḓo vha ndi khou shumisa luambo lwone kana kuambele kone na. Mara zwikhoḓo zwavho zwi tshi ya phanḓa zwi ḓi amba zwithu zwithihi khotsi a Mpana Mutiki. Ndi khou ṱoḓa u tikedza ḽa Vho Mashudu uri ri vhathihi, ro ḓi tou fhambanywa vho nga zwino na zwiḽa khotsi a Mpana Mutiki. Hai khezwo khezwo ha upfi ri vhana vha khotsi, ri vhana vha khotsi hezwinoni ro rali ri ḓo ḓi tou fhambanwa nga ḽone ḓamu na mini nga u tou ralo, mara ri vhana vha khotsi nga u tou ralo. Thi ḓivhi zwo ri uyu Ḽavhuṱanu no no vhuya vho no ni gudisa mukegulu kale he Ḽavhuṱanu Ḽavhuṱanu o ngalangala Ḽavhuṱanu Mashudu Mashudu ni a ḓo Ndo vha ndo lavhelesa tshifhinga tsha ri muthethe muthihi, ndi khou zwi vhona zwa uri i vho paḓana tshanḓa khotsi ya Mutiki. O ita hezwiḽa zwo pfhi hu pfhi no tou luma lwatsi kana zwino shumesa ndi zwifhio Mashudu? Ndi u luma lwatsi kana u kweta ningo? Zwoṱhe zwi a shuma khotsi ya Mutiki, fhedzi Ḽavhuṱanu ngo luma lwatsi ngori arali ra amba ngo luma lwatsi khotsi ya Mutiki musi hangeini u tshi khou bata dzinzie, a wa zwi vhona zwo ri nzie yo luma lwatsi, u ḓo zwima wo zwima u tshi rwa nga mubutshe hafhanoni matungo na matungo, a u nga ḓo vhuya wa wana tshithu. U ḓo tou zwi vhona zwo ri heyi nzie luvhele kana heḽi sia ṋama Ndi maṱuwele hu si pfuka, hu si pfuka luhura khotsi a Mutiki. Vhashiduna vhashidu he musanda ri tshi khou amba nga nzie zwiḽa zwa u khuba zwine wa pfhi u tshi khou ṱoḓa u i bata pfuka luhura abe pfuka luhura nene na kakati na nyanṱaṱha rega u tshi khou ṱoḓa zwiḽa zwine amba ḓi pfhi a ri khube, a ri kube marama, ri kube marama. Zwiḽa zwithu zwa zwi tshi shuma zwa zwi tshi khou itani kha nzie uri u mbo ḓi kona u i fara musanda? Nga nḓivho yanga khotsi a Mutiki, musi u tshi khubai a u vhu khou khuba marama, u vha u tshi khou vala muya. Hezwi u tshi khou vala muya u vha u khou itela uri u tshi khou hema kana u tshi khou fema nzie ya u pfa musi u tshi khou fema. Zwino hezwi wo khubai zwi leluwa khavho uri vha kone u bata nzie ngauri muya a u khou kona u bva u tshi bva kha vhone u tshi ya kha vhaḽa. Hezwi zwo vhuya zwa nyisa kha iṅwe pfunzo ye nda pfa vho dokotela vha tshi khou amba huṅwe uri vhunyunyui ri vhu vhidza nga muya ri tshi khou fema. Vhunyunyu a vhu ḓi kha riṋe vhu khou ḓo nwa malofha, ho ḓi sokou bva vhuṅwe fhethu, vhu vha ho kungiwa nga mufemo washu. So nda vho sokou vha na ludungelo lwa uri ṱhamusi na haningei nzieni ri tshi khubai ri vha ri tshi khou vala muya une ra u bvisa, nzie dzi si u pfe, ra kona u dzi bata khotsi mpha na Mutiki. Hai khezwo, khezwo hai upfi u guda u fheli, upfi u guda u fheli, ri ralo u guda ḓuvha na ḓuvha. Ende nga maanḓesa mashudu zwi tshi ḓa hafhanoni kha mvelele ya vhoriṋe na maitele a vhoriṋe, ngori arali hu na zwithu zwine ndo no zwi guda u bva tshe nda dzhia fulo ḽa u ṱoḓa u ḓivha nga heinoni mvelele yashu, ndi zwa uri mashudu heinoni mvelele yashu yo hwala yo inga, yo ṱanḓavhuwa nga maanḓesa. Ni nga si ḓo vhuya na ri ni ni a ḓivha zwoṱhe. Nga kha ḓuvha nga kha ḓuvha ni wana ni tshi hu khou vha na zwithu zwiswa zwine zwa vha zwi tshi khou ralo, ni khou ralo zwi guda. Mashudu nda ri ndi tshi khou sea tshiṅwe tshifhinga zwezwi ndi tshi khou ḓi humbula ri tshi khou ḓi amba na muṅwe hanefha kha vhunoni vhudavhidzani, heḽia ḓuvha ḽe nda vha ndi khou ralo u ṅwala ṅwala nga ha luambo lwa musanda, houḽani muthu a vha a tshi khou vhudzisa mashudu uri luambo lwa musanda lu a fana na hoṱhe hoṱhe, kana zwi ḓi nga zwezwi zwa vhoriṋe vhasiwana vhane ni ḓo pfa u tshi ralo u ambiwa upfhi vha nga ngei Nzhelele vha ambisa hani. Mashudu nda ri ndi tshi zwi sedza nda wana uri kha mahosi a vhoriṋe luambo lwa musanda ndi luthihi, a hu no pfi mahosi a nga gai gai a Western amba luṅwe lwa nga ngei ngo ralo ngo ralo. Kani kani a thi khou amba zwone mashudu. Khotsi a Mutiki ndi nga ri vho to fara hamula vha to rwa nṱhaṱho ya tshibigiri. Luambo lwa musanda ndi luthihi huṅwe na huṅwe, a lu ngo vhuya lwa fhambana na zwiṱukuṱuku. Fhedzi khotsi a Mutiki ri tshi lavhelesa hafhanoni kha sia ḽine ra amba uri ndi ḽa Tshivenḓa, ri tshi khou amba nga vhasiwana ri wana nyambo hedzino dzo vha na dzone dzo vha no fhandekana. Ndi zwithu zwine na zwone ri ḓo zwi lavhelesa. Mafhungo ane a vha khou ambiwa hu tshinia, hu tshipande na dziṅwe dzo yo ngo fhambana, zwi tshi khou bva kha uri wo vha u kha lurumbu lufhio musi zwezwiḽa mahosi a tshi vhonekwa vha tshi vho ṋekedzwa mavu uri nṋe tshiheni kha ye tshiheni ndi wa mahe matshena, nṋe tshiṱuni kha ye haningei Nzhelele, ufhio fhio kha ye haningei. Havhaḽa vhathu vha tshi swika vho ḓo vha na u shandukisa huṅwe ha dzinyambo musi ṱhaṅwe vhaṅwe vha tshi vho swika hanefha sa vhalaudzi vha endeka nga misi mutuli vha tshi vhona ngeno mutuli vha tshi vhona ngeno phanḓa. Zwezwiḽa vha tshi swika hafhanoni zwo ḓo ita uri ṱhaṅwe hu vhe no kanganyisea, vhaṅwe vha vho thoma amba Tshivenḓa tshine ra ḓivha zwori hai ndi tshinia, hune vha ḓo vha khou kona uri vha katele vhaṅwe vha vhathu vhane vha ḓo vho swika nga tshenetsho tshifhinga. Fhedzi luambo lune ra ḓivha zwori lwa lu tshi gudwa tshikoloni ho vho tshipande, fhedzi mahosini hoṱhe hu ambwa luambo luthihi, luambo lwa musanda ndi luthihi, ngauri vha zwi ḓivha uri roṱhe ro vha ri muṱa muthihi wa Mapungubwe. Khotsi a Mutiki. Khezwo ndi khou funa uri no mbo ḓi zwi ṱalutshedza uri ndi ngori roṱhe ro vha ri muṱa muthihi wa Mapumbugwe nga u to ralo, ri tshi khou bva haningei Afrika Kati, ro vha ri vhathihi nga u to ralo, ra ḓi ḓavho ra ralo u fhandekana zwezwi ri tshi khou ralo u swika hafhanoni. Vhaṅwe vha ḓi ya vha dzula hanefho hune vha vha khou dzula hone, ngauri vho ro ḓi wana vhu ḓivha vhona vhaṅwe vhathu, zwi amba uri vhane vha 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 tsini na havhanoni vha Vhatsonga wa ḓi wana holunoni luambo lu tshi nga lu khou ralo u twivhidziwa nga u to ralo. Mara zwino takadza mashudu ndi zwori musanda ri ḓo ḽi kwama heḽinoni fhungo na ḽone ḽa luambo ṋamusi, hu tou vhani ri khou tou ralo u ita mvula tswinga ine ri ḓo ḓivha ri khou sokou tou dzhombola fhaḽa na fhaḽa, ri tshi khou lingedza u sumbedzisa zwiṅwe zwa zwithu zwine ra ḓo ralo ri khou zwi kwama musi heinoni mbekanyamushumo ya vhoriṋe i tshi khou ralo u ya phanḓa nga u tou ralo. So zwi amba uri vhone na vhone sa muthetshelesi zwezwi ri tshi khou ḓi amba vha pfa hu na ḽiṅwe ḽine ḽi nga ḽi a vha dzikusa, hai vha a ralo u ri vhudza, vha ralo u rumela mulaedza hafhanoni kha tshibogisi tsha heinoni tsha heḽinoni siaṱari ḽa mvele na maitele, vha ra nṋe ndi nga takalela ri tshi ni tshi dovha hafhu na ralo u amba na zwikene na zwikene. Zwino takadza ndi zwori hu ḓo vha sa khou amba khotsi ya Mphana Mutiki vha vhoṱhe, hu ḓo vha sa khou amba Mashudu, hu ḓo vha sa khou amba Musanda, vho Mukona vha vhoṱhe, kana Ḽavhuṱanu kana Clement na vho Murendeni ngo to ralo. Ri ḓo ḓi ita ri tshi wana havhanoni vhalala, ngori nḓivho nnzhisa i na vhalala. Vho Mukona ri ḓo ḓi ita ri tshi wana havhanoni vhalala vha ḓa navho vha ralo u dzula na riṋe, vha ralo ri thusa zwi tshiya na u ṱuwela kha heinoni mvelele ya vhoriṋe na maitele a vhoriṋe, ngauri ri khou xedza, i khou xela mvelele ya vhoriṋe. Vho Mukona vhana vhashu a si vhanzhi vhane ri khou ḓifha tshifhinga riṋe sa vhabebi u ralo u vha gudisa, nga maanḓesa riṋe vhane ra vha nga hafhanoni kha heḽinoni dzingu ḽa hafhanoni Gauteng. Zwi khou konḓa Vho Mukona uri vha tou ḓifha tshifhinga. Hai luisimane a luisimane vha tou luamba lwa bva nga dzi ningoni havhanoni vhana, mara wa nga tou ri nda u losha khavho u losha musanda vha vhona ungari ndi u tambudziwa. Musanda vhundeme u losha, ndi khou amba uri u losha abe vhana nṋe vhanga umpa na Mutiki vha zwi ḓivha, a ri loshi ro ima, ri mbo ḓi ralo u ṱavha u vha vha tea u ḽi ṱavha heḽinoni gona fhasi. Musanda ndi khou livhuwa khotsi a Mphana Mutiki. Vho amba ḽiṅwe ipfhi ḽa u tuvhidza. Heḽi ḽipfhi vha tshi ḽi amba khotsi a Mphana Mutiki, nda vha na mbudziso ya uri vhathu vha ri kha ḓi zwi pfesesa na uri u tuvhidza ndi u itani nahone hu tuvhidziwa lini khotsi a Mphana Mutiki. Ṱhamusi ndi dzhene kha fhungo heḽi ḽa u losha khotsi a Mphana Mutiki. Hafha nṋe ndi na vhana vhararu, vhavhili ndi vhasidzana, a vha loshi vho gwadama khotsi a Mphana Mutiki, vha wa nga lurumbu. So zwa ngauri mutukana ndi muthihi, zwa vhonga zwi a mu ofhisa nyana uri ene u khou ita mapeta, ha khou ita zwithu nga nḓila yone, na ene u vho ṱoḓa u losha nga lurumbu. U swika ndi tshi ṱalutshedza phambano ya hezwi zwivhili khotsi a Mphana Mutiki, zwa swika zwine vha zwi pfesesa. Ndi nga amba ndi sa timatimi khotsi a Mphana Mutiki, vhana vhangai a huna ane a ḓo amba navho a songo thoma a losha, naho vha nga mu dzivhelisa hani. Arali ndi hone a thiho khotsi a Mphana Mutiki wa loshiwa, ende a vha loshi age uri vhone vha mukalaha vha munna mungafhani vha mutukana, hu loshiwa sa ndumelise khotsi a Mphana Mutiki. Khezwo Mashudu, muṅwe mushumisani angeni mushumoni wangai wa mukhaladi a vhona tshinepe tshiṅwe khetshi tshine Mia Mutiki vho wanga lurumbu khotsi a mpha vho to ima, a ri hai iwe u khou tambudza muṅwe ṅwana. Mashudu ndi zwine vhathu vha ḓi amba ngo to ralo. U a zwi vhona ṱhaṅwe na dziṅwe dzi tshaka khotsi a Mutiki musi vhathu vha tshi khou tshimbila, vhane vha vhane ra nga amba uri ndi makhoisani, na vhaḽa vhane ra ḓi ri ndi zwi bushmen nga luambo lune lwo ḓowelea, vha tshi tshimbila vho ambara nga kuno kuḽa kuambarele kwavho, i khou na a i khou na, Hu na phepho a hu na phepho wa ḓiwana na malwadze a sa vha fari vho ḓi ambara nga vhutsimbo tsimbo ngo to ralo. Wa zwi vhona zwori hai haya ndi maitele, heyi ndi mvelele, a si mafhungo o tambudza musi muthu wa musidzana kana wa mufumakadzi a tshi eḓela a tshi losha, ndi zwi vha zwo naka ngo to ralo. Arali hu kale a zwiḽa kale zwezwi u khou ḓi tshimbila zwiṱaraṱani a wa losha ha sokou vuwa fhedzi khotsi a mutiki, u vha a soko vuwa fhedzi ngauri zwi vha zwi tshi khou ḓura u ḓivha uri mvelele yawe ndi ifhio, kuloshele kwawe ndi kufhio. Ndi u ṱhonifha, ndi u sumbedza u ṱhonifha, ndi u sumbedza u vha wo romba, u vha na mikhwa uri iwe a u tou vha bezekuwe wo aluswa zwavhuḓi, nḓevheni dzau wo roredzwa mapfura. Gona ḽi a ṱhavhiwa fhasi, u mushavhi khezwiḽa u khou dia na thondondo yau zwavhuḓi, wa zwi vhona zwo ri hai zwithu hezwi zwo naka khotsi a mutiki. Ndi sa ḓivhi uri afha kha vhashavhi nda nda ndo to ndo ḽi vhea zwone na ḽi a ipfhi ngori ndi kale ndo guma u ya hangeini ha vho malume hangeini vhashavhini muṱamvuni ha vho mamphogoro mabogo ngo to ralo. Ri a swika ra hafha kha vhashavhi a ḽi to ṱhavhiwa tshoṱhe fhasi gona, ḽiṅwe ḽi nga ḽo tsanyana zwiṱuku, ḽiṅwe ḽa nga ḽi muyani, a tshanḓa tsha dzhena nga vhukati ha tshiṅwe ha mulenzhe hanefhaḽa, wa swika wa tou vhanda zwanḓa zwavhuḓi zwi khou pfala zwavhuḓi hanefhaḽa, wa zwi vhona zwo ri hai zwithu zwo naka hezwi. Makhadzi hangeini vho funza zwavhuḓi uri muthu a tshi swika hangei ha malume u ita nga nḓila ḓe khotsi a mutiki, zwi vha zwi khou sumbedza uri nḓevhe dzo reledzwa mapfura, muthu u na mikhwa, o romba, ndi muthu o thuswaho ngauri hafha nnḓa ra zwi vhona zwori hai haya mabezekuwe na maḓabaḓaba na zwoṱhe vha vha songo thuswa khotsi a mutiki. Hai khezwo khezwo Mashudu ndi khou funa badi uri hu tou vha ni Mashudu ndi khou lingedza uri ri na mungana Ḽavhuṱanu Ḽavhuṱanu he Ḽavhuṱanu khosi ya mutiki no muya ini vho ni gude ini ni a ḓivha ini ni na milimo e Ḽavhuṱanu dzinḓou dzi ri mini dzinḓou. Hei hezwi ndi afha khosi ya mutiki ha mara ndi khou vha vhudza zwori hu si kale hetshi tshirendo ndi ḓo vha ndo to tshi fara tshoṱhe. Zwa ṋamusi vha ḓo ntendela uri ndi tshi tshi amba ndi nga kha ḓi vha no khakha fhaḽa na fhaḽa, thi ri ri khou guda. Ndi zwone Ḽavhuṱanu, ndi zwone ri khou guda. Ḓa no ḓa natsho Ḽavhuṱanu. A vha ḓo ri ndi lingedze, mukegulu vho nthusa hafhanoni. Edzi ndi nḓou dza manenzhe, nḓou khulu dza galanga, galanga ḽa mulangania, ḽi no guma nga musetshevhembe, tshiṱatshule tsha manenzhe, tshisima tsha tomboni tshi sa ḓali nga mvula una, tshi no ḓala nga mavhilivhili. Ndi nḓou dza manenzhe wa gono, wa tshitanda tsha musimbiri, tsho kundaho vhania u fhanza, tsha kunda na mutshenzhe u muna. A sa ḓivhi manenzhe a vhone gole ḽa mvula. Vha manenzhe ndi vharema na vhana, zwa sa ralo lukanda vho dzhia lwa mme avho, tshivhala vho ṋea ṋeṱanḓa. Vhe ndi vha nyagudu ḽa murwanzie, a no pfi o rwa phanḓa o rwa ṱhohoni, a rwa phapha i a fhufha. Ndi vha nyamashape ḽa nyalwa dzenga, musadzi a tshi dzenga halwa nga ndilo, halwa vhu sina murithi makone. Vhe dzulai zwau ramanenzhe, musina nḓou a tshi vhona, mukhambobvu, mukhwavhulungu, vhu no lunzhedzwa nga na nzhele, a sina nzhele u ya fhaladza. Ndi vha ratshisase tsha u vala nga nia, tsho vala gole na galanga. Kivhi kivhi kivhi, hei yane. Ha vha nṋe tshifhinga hu si kale tshi ḓa tshi khou tou bva nga ṱhoho khosi ya mutiki. Ya ndi zwe mukegulu vha ngudisa zwone hezwinoni zwa zwino. Khezwo khezwo Ḽavhuṱanu Khumbu ndi khou lingedza u mufha maiki Khumbu nda kha ḓi amba hafha Ḽavhuṱanu uri habe ro no vha na mungana, ro no vha na mungana mvelele na maitele yo no vha na mungana kale. Ḽavhuṱanu ndi khou lingedza uri ndi fhe Khumbu maiki hafhanoni. Khumbu ṱhamusi vha mu ṱalutshedza uri a u ṱanganedzise hani khotsi ya mutiki. Ṱhamusi anga vha khou vha na tshenzhemo na khaedu nyana ṱhamusi u ṱanganedza hafho uri a zwi pfhesese uri zwi itisa hani. Zwa vha zwi tshi khou bala vha ḓo nṱalutshedza, ndi ḓo zama u mu kwama nga hangeini ri dzudzanye. Okay, okay. Hai no Ḽavhuṱanu khumbu hu na tshiṅwe tshithu tshino khetshi tshi tonga mic khetshiḽa tshi nga hafhaḽani kha khona ya founu. Arali zwi tshi konadzea kha ḓo muthu kha ene u ḓo ri a tshi tshi puṱedza tshi ḓo ri sendela mic request a uri a kone u gonya ngeno a vhe vho muṅwe wa zwiambi. Ri nga tama uri ri ḓi dovha hafhu ri ambe uri ri vhe ri khou ḓi ita mbetshelwa na u itela uri matshelo musi a tshi ḓo ralo, ngori hu na zwinzhi zwine khumbu u ḓo ri gudisa zwone nga u to ralo. He Mashudu, hezwinoni Ḽavhuṱanu a tshi khou amba uyu idzi dzinḓou dzi na vhuḽedzani na vha Manenzhe musi dzi na vhuḽedzani na Manenzheni, ndi vhathihi. Ndo pfa tshi khou kwama na ḽa Tshivhala nga ngeno kha riṋe. Tshivhala khotsi ya Mutiki ndi dzina ḽa muswaswo ḽa mukalaha ḽa makhulu. Ndi vhona unga Ḽavhuṱanu u tea u ḓivhesesa uri afha Tshivhala nga ngei khaye ndi muswaswo kana ḽo no tou vha mutupo, uri ri kone u ḓivha, ngori zwi amba uri nṋe na Ḽavhuṱanu roṱhe afha khotsi a Mutiki na vho Mukona zwoṱhe khezwiḽa ri vhathihi khotsi a Mutiki. Ndi amba uri vho Mukona Tshivhase vho mupfa a tshi khou ḓi kwama na fhungo ḽa vhulungu nene. Ndo vha ndi khou vula maiki ndi tshi vala khotsi a Mutiki musi vho Ḽavhuṱanu vha tshi fhedza, ndi tshi khou nyaga u swikisa fhungo ḽa uri vha khou zwi vhona na uri mudzi ndi muthihi khotsi a Mutiki, ho ḓi tou fhambana ngeno matavhini. O kwama ḽa vhulungu khotsi a Mutiki, vhune na riṋe vhulungu ri naho, vhanyai vha kala nga vhulungu vha naho. Khotsi a Mutiki, mudzi ndi muthihi hafha fhethu. Ha khezwo ndi amba uri ro ralisa Vhavenḓa zwi to amba uri a ri tei uri ri swimane, a ri tei uri ri sa vhe vhathu vhane ri sa vhe na u konana vhukati ha vho riṋe, ngori arali ra nga to dzula fhasi ra bvula zwo pfhi nṋe ndi munyai, zwo pfhi nṋe ndi Tshivhalani, zwo pfhi nṋe ndi Tshivhase, ra thoma ra to ri okay a ri ḽi sedze ḽinoni fhungo nga midzi ya vho riṋe, ri ḓo wana uri ngoho zwa vhukuma ri vhathihi nga u to ralo. Hezwinoni Mashudu ndi tshi khou amba wononi Ḽavhuṱanu a tshi khou ralo u amba fhungo ḽa Manenzhe nga u to ralo, mara ndi ḓo vhuya khaḽo. Ri thome ri lumelise makhadzi vha mvelele na maitele. Khumbu ndi madekwana. Ndi madekwana, vhathu vha khou mpfa musi. Ya u khou pfala zwavhuḓi nga maanḓa. A sathu ambesa zwinzhi upfhi hafha kha mvelele na maitele thi ri a u vuli mishumo nga thabelo, upfhi a sathu ita u thoma ḓi khoḓa ene muṋe, vha ḽi dovha vhone vha tshi ḓi khoḓa vha ri mini. Riṋe ri pfi nḓou dza tshiavha tsha malowa nḓila tshi no pfi tsho lowa na mufhiri wa gondo, vha tshi amba vhe a salaho afho mathanda, vhe dzulani zwaṋu ramalowa wa musina nḓevhe mutumbu wa sala wo dzula, yone ṋamana ino bva tshiwisa tshiwisa upfi tsho wisa phandu na muloi, dza ḓamela ṋea khomela dza fundudzi dzi a u rowa, vhe a rie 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 fundudzi ḽa nyankodolela tshipendula tsha vhoramukanda ḽi dovho na gidi, dzone ṅanga khulu dza makoleni, vhe sengani ndi radukununu mukoma a sina mulanda, mulanda wawe ndi musadzi wawe. Hey, vhewe ni pfala ni vhathu vha tshiṱuku, ndi khombo uri arali ni tshi pfi ni a lowa, ndi lowa na vhafhiri vha gondo, ndi zwiḽa zwine nda vha ndo to vha doba milenzhe. Vha ḓivha zwa uri vhuloi ya kale ndi mini? Ndi mini makhadzi vhuloi ya kale? Vhuloi ya kale ndi nḓivho, ndi chemistry, ndi science, ndi vhuṱali. Arali vha to zwi tevhelela zwavhuḓi, ndi kha ḓi zwi guda, mara hu tshi pfi vhuloi ha u sa khou ambiwa vhuloi ho itela vhathu vhuvhini. Ndi kha ḓi pfala? U kha ḓi pfala, u kha ḓi pfala nga maanḓa. Zwino hezwi vha tshi ri ndi ramalowa, ndi dzi master dza wisdom. Ndi vhaṱali vhukuma. Ndi kha ḓi zwi tevhelela zwavhuḓi uri ndi to zwi pfesesa zwavhuḓi, mara vha ḓo ḽi vhone ḽipfi ḽo lowa uri na kha tshaka dzoṱhe ḽi a fana, mara meaning yaḽo ya vhuḓi ya vhukuma ai zwi to fana na ḽe ḽipfi nga tshikhuwa ḽine ra ri ndi witchcraft. Musi vha tshi to ḽi sedza zwavhuḓi ḽo no tshikafhadziwa kana ḽo no demoniziwa, mara ndi science, ndi art, ndi nḓivho ya u kona u ita uri zwithu zwi itee. Zwi nga to vhori musi zwo no itiwa zwa vha zwivhi, zwi vha zwi si tshavha zwavhuḓi. Mara arali ramalowa a tshi khou lowa mvula ya na shango ḽoṱhe, u vha o khakha. Ndi khou tou ita Hai, u vha soko khakha. Hu khou tou dina vho maṱoro ane kana maṱoro o to itani, ngori ri tshi thoma hanefha ho mbo ḓi pfhi maṱoro o isa gai mvula. Arali ramalowa o lowa mvula uri ine maṱoro nene kana u vha o to i tswa maṱoro, nṋe ndi tsha pfesesa. Vha khou zwi vhona zwino, zwi mbo ḓi sokou tou vha na, ndi hafhaḽa hune ra vha ri tshi vho sedza uri hovho vhuloi ho ita mini, ho ita zwavhuḓi kana ho ita zwivhi. Ndi zwone, ndi khou ḽi funa ḽinoni fhungo, ndi khou ḽi funa badi ḽinoni fhungo. Zwi amba uri vha ḽi dovho na nga ngei kha Ḽavhuṱanu vheiweni vhathithini hu na dzi nḓou nḓou hanefho pfhi vhaṅwe vha ri ndi nḓou dza ita. Havha vho itaho tsha Manenzhe ndo vha pfa ende ndi a tshi ḓivha zwavhuḓi. Havhaḽa vhathu vha Manenzhe thi vhono, arali vha thetshelesa vha ya kha TikTok yanga vha ḓo vhona ndi na zwirendo zwo yaho ngo fhambana zwa zwifani zwo fhambananaho. Na tshetshe tsha nḓou dza Manenzhe ndi natsho, nda dovha hafhu nda vha na tsha vhaṱavhatsindi vha Tshiavha, vhone vhaṋe vho ṋe Tshiavha, ndo no ḓi tshi ita hanefhaḽa. Vha ḓo wana havhaḽa vha Tshiavha vha tshi menshena vha ha Manenzhe. Riṋe vha Ḽidovho ri nḓou dza Tshiavha vele. Ḽidovho ndi mukololo wa Tshiavha, ndi muṱavhatsindi wa Tshiavha kana ndi nḓou ya Tshiavha, vha khou zwi pfa. Zwino hu na vhushaka hanefho kha hedzi nḓou tharu. Ri tou vha ndi sathu tou vhu kona u vhu kwakwanyisa, fhedzi arali vha Ḽidovho vha ya fhaḽa Tshiavha vha swika vha ri ndi pfi Ḽidovho, vha ḓo pfa vha tshi ri a ṅwana wa hayani. Ri ḓi tou tshimbilelana vha wana dzimpfuni dza Ḽidovho hu na vhaṋe Tshiavha. Khezwo khezwo Ḽavhuṱanu. Khotsi ya Mutiki, nda ndi khou ri makhadzi hafhanoni ṱhamusi vha to ri rwela hetshinoni zwavhuḓi, hetshinoni tsha Manenzhe ngori vha sumbedza vha tshi tshi ḓivha. A thi zwino nṋe nda ndi khou amba ndi tshi ita ndi tshi galinganya galinganya, ṱhamusi hezwi tshi tshi khou to elela ri ḓo kona u tshi pfesesa zwavhuḓi. Khotsi ya Mutiki, ndi tshone tshetsho tshe vha amba tshone, ndi tshone tshetsho tshe vha amba tshone. Nṋe to ṱai thi ngo to kona u to tshi khirema zwavhuḓi, mara hezwi vha tshi khou flowa ndi tshi khou vha thetshelesa ndi vha khou amba zwone. Arali ndi nga si kone u to tshi rwa nga ṱhoho zwavhuḓi tshoṱhe, mara ndi a zwi ḓivha zwori hezwo zwe vha amba zwone ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi, ndi tshi khou zwi ita, ngori ndo swika he nda dzula fhasi nda tshi vhala, nda tshi thetshelesa, nda nga ndi khou tshi analyze uri ndi kone u tshi ita. Mara ndo no itesa zwirondo zwinzhi and ai ndi kha ḓivha na hezwiḽa zwithu zwine zwa pfhi mini, pregnancy brain. Ai khezwo khezwo. Mara vho amba tshone zwezwiḽa zwe vha ambisa zwone ndi zwone. Hu nga ḓi tovha khamusi hu na fhaḽa na fhaḽa khamusi vha pfuka hone hune ndi nga si tsha tou humbula zwavhuḓi, mara vha tshi khou flowa zwavhuḓi ndo vha ndo no dzhena nda ndi khou vha thetshelesa. Hai, a huna vhuthada. Tshino takadza ndi tsho uri heinoni mbekanyamushumo ro itela zwezwo. Zwezwi maḓuvha a tshi khou ralo u ṱanḓulukana a tshi ya, ri ḓo Ḽavhuṱanu ni ḓo vha ni tshi khou tou ni tshi khou tou ni tshi khou na ini ni tshi khou tou elela, ni khou tou elela sa mulambo wa Mutale nga u tou ralo. Na ini ni to dzulisa zwenezwo. Hezwinoni mashudu, hezwinoni makhadzi hafhanoni vha tshi khou amba nga maanḓesa thi ri vho amba zwo lowa nḓila na mini na Ḽavhuṱanu a tshi khou amba, zwa dovha hafhu zwa nḓisa kha kha maṅwe mafhungo e nda ḓi vhuya nda vhala. Thi riṋe ri dzhia zwori inoni ngoma lungundu ndi yone ngoma ya khombo badi mashudu na Thovhele Tshivhase. Havha vhathu vha Manenzhe hupfi vho vha vha na dziṅwe ngoma dzine vha tshi ri u bva mmbi ya hone hai, hupfi na ni si nga si vha thivhe mashudu. Mashudu ni a dzi ḓivha vho dzingoma dza vhanoni vhathu vha fhanoni ha Manenzhe? Ngoma dza vhathu vha Manenzhe khotsi ya Mutiki a thi to dzi ḓivha zwavhuḓi. Nḓivho ṱhukhuṱhukhu ine nda vha nayo i angeini kha ngoma lungundu khotsi ya Mutiki. Zwi amba uri ndi ḽiṅwe dzunde ḽine nda khou ni fha ḽone mashudu. U tou vha ni a thi tsha ḓivha zwori heiḽani bammbiri ye nda ndi khou ralo i vhala itshi ndi kha ḓivha na yone. Arali nda nga ri ndi tshi sedza ndi ḓo ralo uri ndi i fhirisedzele na kha vheiwe nga u tou ralo. Vho Tshivhase, Tshivhase thiri zwino ndi vha ngoma lungundu vha ḓo to tenda zwavhuḓi uri ho vha na ngoma ine zwi tshi ḓa kha madambi na mini yo vha i tshi fhira yavho. Tshivhase ko ṱhompha na vhutiki a vha ri ndi fare heḽi ḽe makhadzi vha ḽi khwaṱhisedza. Ndi ḓo ḽi amba ḽo to rali khotsi mpha na mutiki ngauri ndo ḽi aluswa ndi tshi vhudzwa nga u rali uri vhuloi ho vha hu hone vhutshilo khotsi mpha na mutiki. Yo vha yone nḓila ya matshilele, ndi ri ya matshilele u ya nga ngeno vho kha luṱa lwashu khotsi mpha na mutiki. Ndi khou tou takadziwa nga heḽi fhungo ḽa fundudzi ḽe makhadzi vha ḽi kwama hafha Tshiavha ngauri hu ḓi tovha vhaḽedzani na riṋe khotsi mpha na mutiki vha tshi dzinginya ḽa fundudzi ḽi mposa ngei kha tshiwisa na ḓamela khotsi mpha na mutiki. Mara ari ri songo swika afho khotsi mpha na mutiki, ndi khou tou swikisa kha makhadzi uri ai ri roṱhe. Ai kezo makhadzi Nkumbu. Ngoma idzinoni dzine nda khou amba ngadzo ene o vha o no ḓi vhuya vho a pfa ngadzo. Hedzo dza manenzhe nda ndi sathu dzi pfa lini. Ndo to u ṱangana na mafhungo ane a sumbedzisa uri zwigwada zwa Vhavenḓa zwo yaho ngo fhambana na zwo vha zwi na dzingoma dzo yaho ngo fhambana. Hu ḓivha na ine ra i ḓivha upfhi ngoma lungundu. Nda vhuya nda ṱangana na iṅwe tshaḓa zwo nda ndi khou vhala gai ino pfhi thundundu. Hu na ndi uri na vhadau vha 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 na dzavho. Na ndi uri zwigwada zwo yaho ngo fhambana mani ndo to hangwa madzina a hone, ndo vhuya nda zwi ṅwala sa muṅwe to ṱalutshedza zwo ndo zwi ṅwala gai. Mara ndo no ṱangana na ngoma dzi no swika 3 kana 4 vhukati ha dzitshaka dza Vhavenḓa dzine dza vhori hedzi dzingoma dzo vha dzi tshi shumisiwa kha mishumo yo fhambanaho sa yeneyi ine ya nga ngoma lungundu, hu tshi iwa dzinndwani ho vha hu tshi ḓi shumisiwa dzingoma. Ha ḓivha na vhaṅwe iḽa iṅwe ndo ṱa ndi tsha humbula zwavhuḓi mani ndi ḓo to dovha nda to zwi lavhelesa zwavhuḓi. Hu to ṱa ndi tsha ḓa zwo ndo zwi vhala gai hezwi zwithu ngori thi zwino tshiṅwe tshifhinga u a ṱangana na mabambiri ayanoni ane avha vhathu vha vha khou ita dzi research ngao. Mara ngoma yo vha i si ngoma lungundu fhedzi kha lushaka lwa Vhavenḓa. Hu na ngoma ya vhadau, thi tsha ḓa zwo uri ndi vhadau vha kana ndi ya vhadau vha tshiheni ye ya vha i tshi khou pfhi ndi thundundu. Ha vha na iṅwe futhi ina ḽiṅwe dzina futhi ndo to ḽi hangwa heḽo dzina. Ai khezwo zwi amba uri zwi no khou takadza, zwi amba uri ndi tshuṅwa haya kha vho riṋe roṱhe. Ḽavhuṱanu he Ḽavhuṱanu kani ndi a dzi ḓivhi hedzi noni ngoma dzine ra khou amba ngadzo. He Ḽavhuṱanu khotsi a mutiki hezwi tshi khou ambiwa nga dzingoma so makhulu wanga u bva hangeini kha saidi ya miyangai ndi vha Tshiheni. Tshiheni hafhanoni kha ḽa Tshivhasa hafha Duthuni hafhanoni. So hu tshi khou amba nga hedzi ngoma ndo no vhuya nda zwi pfa murahuni hangeini. Zwino vha tshi khou amba so makhadzi hafhanoni Khumbui ndi khou ṅwala fhasi sa tshuṅwa haya uri ndi ye ndi pfesese ndi tshi khou tenda uri thi ri ḓo vha ri khou guda ngo ralo. Ṱhamusi zwezwi zwi tshi khou ḓi ya phanḓa zwezwi ri khou vhekanya dzi ṱhoho dza vho riṋe zwi tshi khou ya nga mbekanyamushumo. Ndi maṅwe a mafhungo ane ndi khou pfesesa uri ri ḓo tea uri ya kande ngori vhunzhi ha vhathu ri ḓivha ngoma lungundu ngori ungari ndi yone ineyi i ḓivheswa fhethu hunzhi, hedzi dziṅwe ungari a ri to ḓivhesa ngadzo. Zwi ngavha zwavhuḓi nga maanḓa uri ṱhamusi ri ḓi wane ri tshi khou guda ngadzo, ri dzi ḓivhe uri nahone dzo vha dzi tshi shuma kha zwifhio edzo dziṅwe. Khotsi ya mutiki Khezwo ndi tshi khou livhuwa uri na Mamatumi vha khou sumbedzisa uri na hafhanoni kha dzimbedzi hafha kha dzimbedzi hai mashudu vha ri vhuhone vhulungu u tonga vhulungu. Zwino zwine nda khou zwi funesa ngori vhulungu arali ra nga to sedza mashudu ndi hone hune mashudu ni ḓo tea u ngwanela ipfi hafhanoni. Nṋe athi ndi kha mvelele na maitele a thi to funesa u ambesa u panga tshikhuwa. Ndi yone tshidziki kana ndi wone mudzi arali ri tshi khou amba nga Vhavenḓa ri tshi khou ri ndi muri, zwi amba uri vhulungu hovhunoni ndi hone mudzi kha heinoni mitupo yoṱhe. Ende hovhunoni vhulungu sa zwiḽa zwe nda ambisa zwone mashudu nda ri hovhunoni vhulungu vhu vha vhu tshi khou sumbedzisa maitele ashu riṋe sa Vhavenḓa, ngori a si vhulungu, a hu khou ambiwa vhulungu vhuṅwe na vhuṅwe, ndi vhulungu vhutete, ndi vhulungu vhutete vhune hezwinoni ni tshi khou ralo u vhulunzhedzo vhunoni vhulungu zwi ḓo ni ṱoḓa ni tshi vha muthu ane a vha na vhuronwane. A zwi khou ṱoḓa muthu wa teteṅwa, a zwi khou ṱoḓa muthu wa mazaluzalu, ngori ni ḓo fhedzisela ni tshi khou vha na khaedu badi uri ni vhulunzhedzo vhunoni vhulungu. Zwa fhedzisela zwi tshi khou mpha tshifanyiso Makhadzi Khumbu tsha uri ndi ngazwo arali ra nga to sedza maitele na kuitele kwa zwithu na nḓila ine vhavenḓa riṋe sa vhavenḓa ra tshilisa zwone. A ri vhathu vho sokoto u sokoto ḓala ḓala, a ri vhathu vhane ra sokoto vha vhathu vhane ra sa vhe na milayo na mikhwa. Ndi uri ndi zwithu zwine ri khou ḓi tou thoma vho u sokoto ṱangana nazwo zwino. Mashudu, ndi tshi bva kha Mashudu, a ri thome kha Makhadzi. Makhadzi. Ee, hai, nda ndi khou ṱoḓa to ḓadzisa zwiṅwe hezwi zwe nda zwi pfa vhoi, ndo no ḓi zwi pfinyana nga vhaṅwe vha khou amba thi, mara khamusi vho vhaṅwe vhathu vha nga ḓi ya vha vhudzisa vhathu vhahulwane thi, ri khou guda roṱhe. Zwi pfala uri haya mafhungo a vhulungui ndi a wanala kha mitupo yoṱhe ya vhangono. To ṱathi zwino vhaṅwe zwirendo zwavho vho no zwi khatha kana vho no zwi modifya u ya nga ha uri khamusi zwino vhathu vho no evolve, vho no vha nga nḓila ḓe. Mara zwi pfala uri vha sedza zwirendo zwoṱhe zwa havha vhathu vhane vha pfi ndi vhangona, vha wana vhoṱhe vha na heḽia ipfi ḽa vhulungu vhutete. Ndi tshi zwi lavhelesa vho nga iṱo ḽa nga vho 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 nṋe sa khumbudzo vho nothi zwe nda zwi guda huṅwe fhethu, vha ḓo wana uri arali ra nga vhuyelela kha ḓivhazwakale ya vhavenḓa hafhaḽani Mapungubwe, vha sedza kha iḽa collection ya Mapungubwe, vha ḓo wana hu na dzi gold budzi, hu na malungu haya o itwaho nga musuku, arali ndi zwi ambe nga Tshivenḓa. Zwi sumbedza malungu o vha a tshiṅwe tshithu tshine tsha wela kha ri tshi nga ri nga tshikhuwa mini, like sort of currency kana nḓila yo ṱoḓa u sumbedza lupfumo na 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 vhuvha ha vhone vha vhathu vhane vha pfi ndi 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 dzedzi dzi tshaka dza vhangona. Ngori vha ḓo wana na kha vhanyai na vhanyai vha tshi ḓi renda vha ḓi ri ndi vha Nyamutsanga davhi, ndi vha vhulungu vhutete vhu no lunzhedzwa nga re na nzhele, vha khou zwi vhona. Zwino vha wane hedzi tshaka dzoṱhe dzi na hayo party ine ya ri ndi ya vhulungu, ndi vhanya vhulungu vhutete. Vha ḓi wana na kha havha vha vhane dzi tshaka dza ri riṋe ri vha ṱavha tsindi, vha ḓo pfa vhoṱhe vha tshi ri zwavhuḓi vhuḓi mathomoni tsha kale nyana tshirendo, vha ḓo pfa vha tshi ri ndi vha musina nḓevhe a tshi vhona. Vha ṱavha tsindi vhoṱhe vha sedza zwirendo zwo nga zwa kale kana vha thetshelesa vhathu vhahulwane, vha ḓo pfa heyi line heyo i hone ine ya vha i tshi nga i na nḓila yo ṱoḓa vha ṱalusa uri riṋe ri vha ṱavha tsindi ri sina nḓevhe ri tshi vhona. Hai, khezwo ndi khezwo ndi zwone nga maanḓa. Mashudu. Khotsi a Mutiki, ndi nga to ri hai Makhadzi hafhanoni vho swika hune vha to ḽi ṱahisa zwavhuḓi nga maanḓesesa vha tshi khou bva haningei Mapungubwe. Ṱhaṅwe u nga amba hafhanoni Khotsi a Mutiki u tshi amba mafhungo a vhulungu. Mafhungo a vhulungu Khotsi a Mutiki ndi mafhungo ane a vha uri ndi a vhangona. Ri tshi amba mungona ri khou amba muthu ane a tshila ngo u ḽa ṋama, a dzhiwa thangi ya munango ha pfi mungona, na ngei kha thangi ine ya vha uri ndi ya ṋama. Ndi vhone zwisike, ndi vhone vhathu vhane vha vha na fhaḽa hune ra ri ndi vhone vhathu vhane ra nga amba uri vha na zwifho kana ndi vhone vhaṋe vha zwifho. Ri khou amba na kha Venḓa ḽoṱhe. U si mungona a huna zwifho Khotsi a Mutiki. Ri tshi amba nga vhangona ri khou amba nga dzinḓou, ri khou amba nga vhadau, ri khou amba nga vhakwinda, ri khou amba nga vhambedzi. Vhambedzi ndi vhone vhane vha phasa midzimu ya maḓini, ndi vhone vhathu vhane ra ri hai havha ndi vhambedzi, ndi vhone vhathu vhane hai zwa maḓini zwi tovha zwavho. Ri khou amba nga vhafamaḓi vhane vha tevhela tshi bva vha vhambedzi, ri khou amba nga mukwevho, nga munyai, ra amba nga munzhelele, nga mudzanani, ra amba nga munarini, ra amba nga khomola. Khomola ndi dzinari, vha vha kha ḓivha lutsinga luthihi havha Khotsi a Mutiki. Ra amba nga mulombedu, ra amba nga muronga, na murumbwa, na mulovhedzi, na muluvhu. Havho vhathu vhoṱhe havha ndi vhangona. Na miṅwe miṱa yo yaho nga u fhambanana, ndi vhone vhaṋe vha zwifho, ndi vhone vhaṋe vha vhulungu, ndi vhone vhathu vhane hai vha lunzhedza vha na nzhele. Ndi vhone zwisike Khotsi a Mutiki. Arali ri tshi amba nga marubini, hune ṋamusi hafha vhaṅwe vha ḓi ri marupeng, ḓivha zwa kale nga vhaṅwe vha vhaṅwali vha sumbedza uri hanefha marubini ndi hone he muthu wo thoma a vha hone hanefha Afrika Tshipembe, ndi hone muthu wo thoma thoma ha tou pfi muthu a vha hone, vha kona u baḓalala khezwiḽa vha tshi mona na shango ḽoṱhe. Zwine zwa amba uri arali ri khou amba muthu wo thoma u ya nga ḓivha zwa kale ya Afrika kana na ya shango ḽoṱhe, vhaṅwe vha tenda uri hai muthu wo thoma o takutshedza hanefha hune ha pfi ndi marubini kana marupeng. Ndi vhone zwisike. Ri tshi amba nga malungu Khotsi a Mutiki ndi khou amba Havho vhathu vha no pfi vhangona ndi vhone vhaṋe vhazwo, ndi vhone vhane ra ri ndi zwisike. Vho sika u ya nga makhadzi hafhanoni vha tshi khou sika heyi misuku vha tshi kona u ḓi itela ngo to ralo. Tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha ḓisa ḓivha zwakale ya ṅwaha wa 1970 u yela phanḓa uri hai havha vhashavhi ndi vhone vhathu vhane vho ḓaho u thoma no ita zwithu zwine ra ri ndi tsimbi. Fhedzi tsimbi khotsi ya mutiki ndi kale yo vha i hone. Ngweḓi, ri tshi amba nga ngweḓi ri khou amba nga tombo ḽine ḽa ita tsimbi. Ri tshi ri mulambo wa ngweḓi hanefhaḽa Mukula na Khubvi, hu na ngweḓi, hu na tombo ḽa ngweḓi ḽine ḽi ita tsimbi. Hu pfala upfhi hai na vhangona hedzi dzi tsimbi vho vha vha tshi kona u ḓi itela khotsi ya mutiki. Ndi vhone vhaṋe vha malungu. Kezwo kezwo hey ndi ḓivha zwakale u guda a u fheli. Zwino khou takadza ndi zwo uri sa mvele na maitele hai heinoni nḓivho yoṱhe ine ra khou ralo i amba hai ri khou i khou ralo rekhodiwa i khou ṅwalwa fhasi ri ḓo i vhulunga. Ḽavhuṱanu khotsi mutiki ndi tou vha na mbudziso hafhanoni ane ngori ndo pfa makhadzi khumbudzo afho a tshi khou amba uri mini. Vhaṱavhatsindi vha swika hune vha ḓi ṱalusa vhone vhane vha ri musi na nḓevhe ya tshi vhonwa. So nda ri ndi tshi sedza arali vho zwi pfa tshifhinga hetshiḽani ndi tshi khou ita tshirendo tsha rine dzi nḓou vho manenzhe, ndo ḓo swika he nda amba na mutaladzi hoyo. Zwino ṱhamusi nga nḓivho ine ṱhamusi vhathu vha nga vha nayo ndi khou nyanga u pfesesa uri zwine zwa khou tou amba uri vha manenzhe na vhaṱavhatsindi ndi vhathihi kana hu khou ḓi tou fana vho mutaladzi oyo. Ndi vhona ṱanu vhono khou amba thi. Okay, zwine nda ḓivha zwone u swika zwino thi zwino iyi nḓivho ine ra vha nayo i kha ḓi ḓo ṱanḓavhuwa itshi ya. Zwine nda ḓivha zwone ndi zwori vhaṱavhatsindi muṱavhatsindi zwi sumbedza zwi tshi nga ndi dzina ḽine ḽa vha broad. Fhasi ha vhaṱavhatsindi ri na dzi nḓou. I think na havha vha vho vha amba hafha zwino ndi vhakwevho havha vhane vha fa maḓi vha bva khavho. Zwi sumbedza zwi tshi nga ndi ḓo dovha nda to zwi lavhelesa zwavhuḓi zwino ndi khou zwi amba ngori muhumbulo wanga zwino tsha kona u to processa zwavhuḓi. Mara heḽi dzina ḽa vhaṱavhatsindi ḽi sumbedza ḽi dzina ḽine ḽa vha broad. Hu to ṱaithi zwino ri tshi swika zwine hafha hune family dza ri dzi tshi kwashekana hone ra wana ho no bva fhasi ha muṱavhatsindi ho no bva vhathu vho yaho ngo fhambanana. Havha hu na dzi nḓou dzoṱhe dzi sumbedza dzi vhaṱavhatsindi. Ha dovha ha vha na vhaṅwe kha havha thi tsha humbula zwavhuḓi uri ndi kha vhakwevhona, mara hu na vhane vha ḓo pfa vha tshi ri ndi vha Nyavhulungu Vhutete. Vhoṱhe havho vhathu ndi vhaṱavhatsindi, ndi vhathu vhathihi. Hai kezwo kezwo. Musanda Thovhele, Musanda. Musanda. Vho Mukona. Vho Mukona vho na vho Mukona vho ngalangala. Thavha. Thavha yo sudzuluwa ngo to ralo. Mashudu. Mashudu. Khotsi ya mutiki. Na avho vho Mukona vha na kani thavha yo hu khou itea mini? A thi khou ḓivha zwo ri thavhani hu khou itea mini ngori na vho Clement a vha ngo kona u swika hangeno hune nṋe ra vha hone, a i ngo kunguluwa ya swika. Zwino ndi sa ḓivhi uri afha Tshivhase kha vho Mukona zwoṱhe yo humela murahu na thavha. Ndi khou vhona u nga ri i tonga yo humela murahu, mara Mashudu i tshi ḓo vhuya thavha. Hezwinoni vhathu vha tshi khou ralo amba heinoni mitupo yashu ndi khou ḓi hu na zwipuka nga ngomu hafhanoni fhethu. Ndi ṱo ndi hafhanoni hayani ndi ṱwa ndi khou sea na havhanoni vhatukana vhanga ndi tshi ri thini a vha vhona havhanoni vhatshena. Vha funa badi u ṱoḓa uri dzhenisela maṱo ngo sokou tou pfhi ni pfene ni ṱhoho nga u tou ralo. Nṋe u mpha na mutiki ndi khou vha gudisa uri hezwinoni muthu a tshi ri ni pfene a tshi ri ni ṱhoho u vha a khou ni khoḓa nga iṅwe nḓila ngori thi riṋe ri vha mutsangadavhi ndi vho nnyi vha no tsangadavhi nga u tou ralo arali hu si hone mapfene hu si dzone dzi ṱhoho nga u tou ralo. So zwino nda ri heḽinoni fhungo ndi tshi ḽi sedza nda wana uri riṋe sa maAfrika Mashudu ri na ndi ri mini ri na vhuṱumani na zwipuka zwikene. Arali na musi ra nga to sedza hune ra bva hone, ri na vhuṱumani. That's why ni tshi ḓo ḓi pfha tshipfi dzinḓou, hapfi vhadau, dzindau, vha tshidzivhe khe vha vha na dzindau tshena na mini na mini, nga u to ralo nga u to ralo. Zwi amba uri hu na hezwinoni zwithu. So zwino ndi tshi khou ḓa kha vheiwe noṱhe uri vheiwe na vheiwe thi nṋe ndi ri nṋe ri dzi ṱhoho, riṋe ri dzi nthuni. So zwino nṋe na ḓa kha nṋe mashudu na mbo ḓi ri babuni na mini, nṋe no vhilela thi vhuyi nda vhilela, ndi mbo ḓi pfha uri ni vha ni a nḓivha, ni nḓivha khwine arali na nga mbidza nga heinoni nḓila, ngori thi riṋe ri vha tambe tambe ri sa gonyi, a ri gonyi muri nga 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 matsindeni, riṋe ri ralo u gonya nga matavhi, ra ralo u tsa nga matavhi ngo to ralo. Mashudu tshivhalani afho tshiṱuni tshipuka tsha vhiwe tshi tshifhio nga u to ralo. Afha vha ḓa vha to swika ngo to rali na khotsi a Mutiki. Tshipuka hafhanoni khotsi a Mutiki a thi tu to tshi lavhelesa nda sedza uri ndi tshifhio. Ndi vhona kanzhi ri tshi ri u ḓi khoḓa nda wana zwi khou ṱumana na mupo une ha vha hu tshi ambiwa nga matombo, ha vha hu tshi ambiwa na nga miri, ngauri ndi soko pfesesa uri roṱhe hafha ri vha ri na vhuledzani na mupo wone une. Ngazwo khotsi a Mutiki nṋe nda ri humela murahu hangeini maṱangari, ndi pfha zwi songo ita arali nda soko ri ndi vhuye ngeno murahu ndi songo thoma nda tshimbila nga milenzhe, ndi songo ambara zwienda, ndi tshi khou mona mona na ḽa maṱangari, u khou sokou ḓi bvela u khou ḓi tshimbilela hu tshi khou ya haningei Tshiombo kana u khou khona huṅwe fhethu, wa ḓi wana uri iwe a u ngo ambara na zwienda u khou tshimbila, u pfha u khou vhuya u na mutakalo wavhuḓi, u pfha u khou vhuya wo dzivhuluwa zwavhuḓi, u tshi khou ya haningei masimuni, u tshi khou tshimbila haningei milamboni, u tshi thetshelesa phosho ya maḓi, u tshi khou kanda hoṱhe he wa vha u tshi khou aluwa hone ngo to ralo. Khotsi a Mutiki, ndi soko pfesesa uri ri vha ri na vhuṱumanyi na mupo wone une. Fhedzi hafhanoni kha tshipuka ndi ḓo vha ṱoḓela ḽone, a ḽi nga ḓo lala fhedzi heḽi fhungo, ndi ḓo ita uri ndi sedze hangeini kha vhahulwane ndi ḓivhe uri na ndi tshifhio tshipuka tshine ro ṱumana natsho nga hangeini, vhunga vha khou ḓi amba uri ndi dzinḓouni, ndi vhadau, ngo ralo ngo ralo. Wa zwi pfha uri hai hu tshi ḓi pfhi ndi masingo hu khou ḓi ambiwa misingo yeneyi ya kana musingo wono wa nḓou, wa zwi pfha zwo ri hai ndi vhathihi, wa zwi pfha zwo ri ho vha no ṱumana na mupo na zwipuka. Khotsi a Mutiki. Khezwo kana vho vhuya thovhela musanda na musanda vha tshi kha ḓivha khumbu, ndi ḓo ḽavhuṱanu ni vhe ni tshi khou vhudzisa mukegulu khumbu. Hai ndi nga to takalela kha musi commenta nyana zwiṱuku kha havha kha Vho Mashudu. Vho Mashudu ndi masingo? Hai, a ri masingo, a ri masingo vho Ḽidovha. Oh, ndi khou ri khaṅwe ndi khou pfha vha khou amba zwa musingo, ndi khou ri khamusi ndi masingo. Ha ndi khou tou ita tsumbo, nṋe ndi wa tshiṱoni. Oh, okay. Hai nda ndi khou ṱoḓa u pfesesa hanefho, ndi khou ri khamusi ndi masingo ngori hezwi zwithu zwa mitupo thi vhathu vha ṱumana na zwithu zwo yaho ngo fhambanana, zwiṅwe zwi a vha zwipuka, zwiṅwe zwa sa vhe zwipuka. Sa zwe vha vha khou ambisa zwone uri vha wana thi abeni hezwi zwithu zwa mitupo thi zwithu zwine nda zwi discovera riṋe ri nga ḓivha ri tshi vhidza uri mitupo, mara kha dziṅwe dzi tshaka ri tshi gonya nṱha na Afrika ri tshi yo swika mashangoni ane anga vho Uganda na vho Kenya, havhaḽa vhathu vhoṱhe vha nayo mitupo, u to ṱaithi zwino vha i vhidzi mitupo, riṋe ri i vhidza mitupo, riṋe vhavenḓa na vha na havha vhazwala vha vho riṋe vha fhasi ya mulambo roṱhe ri ndi mitupo. Mara ndo no wana uri na kha dziṅwe dzi tshaka ri tshi gonya vha ḓo wana hu to ṱai mitupo yavho a i fani na yashu ngeno kha ḽa South. Riṋe vha ḓo wana uri ho ḓalesa dzinḓou na heya mapuka ane a vha uri ndi a ḓaka nga maanḓa mahulwane. Havhaḽa vhana vha wana mitupo yavho i tshi nga dzimbevha, zwikhokhonono zwezwi. Ndo ḓi ri ndi khou amba na muṅwe a ḓivha khou nṱalutshedza uri ene vha hawe vhathu vha ḓi associate na mbevha, vha khou zwi vhona. Vhaṅwe vha wana vha tshi associate na zwithu zwine zwa nga matombo kana specific trees, sa zwezwi zwo ri ra vhuya kha iḽia ipfi ḽa havha vhaṱavhatsindi, ri wana uri muṱavhatsindi u dovha hafhu wa vha muri une wa vha muri wa muṱavhatsindi. Ndi kha ḓi to lingedza u pfesesa uri Ezwi vha tshi ri musinanḓevhe a tshi vhona vha zwavhuḓi vhuḓi vha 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 khou amba mini, mara vha wana uri muri hu na muri u no tou pfhi muṱavhatsindi une vhathu vha dovha hafhu vha ḓi associate ngawo, une ri dovha ra wana havha vhathu vhane vha pfhi vhaṱavhatsindi. Upfhi kale ho muri wa muṱavhatsindi wo vha u tshi wanala miḓini yoṱhe ya vhaṱavhatsindi, ngori zwi pfala zwi tshi nga wo vha u muri une wa kona u thivhela vhuvhi uri vhu sa dzhene miḓini ya vhaṱavhatsindi. Ndi muri we vhaṱavhatsindi vha vha tshi ḓi lwela ngawo kale. Vha ḓi wana musi vha tshi lavhelesa kha vhaṅwali vho thomaho u ṅwala nyana holu luambo lwashu lwa Tshivenḓa, vha pfha hu tshi pfhi hu na luambo lune lwa tou pfhi ndi tshiṱavhatsindi, lwe havha vhathu vha tshi amba vha tshi nga vha sumbedza vha vha tshi amba ngalo. Ra ḓi dovha ra pfha vhavenḓa vha tshi amba kana vhakegulu vha tshi ri o shuṅwa tshiṱavhatsindi, zwine zwa vha zwi khou vha vhudza uri hai, o shuṅwa nga maitele a vhaṱavhatsindi, ha ngo sokou shumiwa nga maitele maṅwe na maṅwe. Kana vha pfha mukegulu a tshi ri vho to amba tshiṱavhatsindi, hezwi vha tshi ri vho amba tshiṱavhatsindi vha tshi khou amba uri hei vho ambiwa sa pfiwi nga vhaṅwe zwino pfiwa nga vhakegulu kana nga hanevho vho no kona u pfesesa maambele a vhaṱavhatsindi. Mara ri tshi sedza muṱavhatsindi ra wana uri muṱavhatsindi ndi muri. Khezwo ende hei a vha silingi nyana havhanoni vhaṱavhatsindi, ndi vhathu vha madambi musanda vho Tshivhase kana vho no vhuya vho Tshivhase. Tshivhase miḓi ya vhathu. Khotsi a Mutiki ndi fareliwe, ndo vha ndo no ṱanganedza zwiṅwe hafha. Khotsi a Mutiki zwi tshi nga zwi lingedza u mpfareledza, fhedzi hai ndo kona u shumana nazwo. Khotsi a mpha khotsi a mpha hangei hashu musi ndi tshi losha, kha ndi zwi ambe nga u ralo, vha ḓo pfha mukegulu vha tshi ri singo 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 singo, vha pfha hu tshi pfhi mankili mankili. Mankili mankili ndi tshi zwi ṱoḓulusiwa hapfi ndi mitsindo ya nḓou. Zwine khotsi a Mutiki ndi nga vha ndi tshi khou ri tshipuka tshine ra nga ṱumanyiwa natsho ndi kupfesesele kwanga, a thi tu vhesa na nḓivho nazwo khotsi a Mphana Mutiki, ndi kha ḓi tea u ita nda ita ṱhoḓulususo yazwo. Arali hu tshi khou pfhi singo singo ndi vhona uri hu khou ambiwa wonoyo musingo. Hapfi mankili mankili ndi vhona unga hu khou ambiwa anea matshimbilele kana mitsindo ya nḓou khotsi a Mutiki. Hai khezwo khezwo hai ndi khou livhuwa musanda tovhela ḽo ralo bvisiwa. He Ḽavhuṱanu he Ḽavhuṱanu ndi ri mini na Ḽavhuṱanu? Ha no ndi khou tou pfha ndi khou takalela uri ṋamusi ndo ḓivha na zwori vhaṅwe mitupo yavho i a ḓifanyiswa na zwezwi zwithu zwi kho zwo no tonga zwikhokhonono zwezwi sa dini. Vha khou zwi vhona mutupo wa muthu u mbevha, ni a zwi pfha uri ro ya ngo fhambana khotsi ya Mutiki. Fhedzi ndi khou tou livha uri nṋe wanga hai vha khou ḓi zwi pfha ndi dzi nḓou khotsi ya Mutiki. Kubevha ndi nga to kukanda. Zwine nda khou zwi vhona futhi ṱhamusi ndi khou sedza tshirendo tsha vhorine khotsi ya Mutiki, tshi to nga ri tshi na tshivhumbeo tsha nḓou, zwa dovha ṱhamusi zwa elana na mupo. Ndo pfha na Mashudu a khou ṱalutshedza uri vhone ungari zwithu zwavho zwi elana na mupo. Ndi tshi khou ambiswa hezwo nga nṱhani uri ndi khou ri ndi tshi sedza tsha vha tshi khou amba uri tshiṱashulo tsha manenzhe, tshisima tsha tomboni, tshi sa ḓali nga bulauna, tshi no ḓala nga mavhilivhili, ndi nḓou dza manenzhe wa gono, wa tshitanda tsha musimbiri, tsho kundaho vhania u fhanza, tsha kunda na mutshenzhe u muṋa. So zwi amba zwori vha zwi pfha zwori zwina vhusima nga ngomu, zwa dovha zwa vha na muri olani wa musimbiri, zwa dovha zwa vha na vhunḓou nga ngomu. Ndi nga si hanedze arali hu khou pfhi yashu ngoma i ḓo vha i khulwane nga maanḓa. Vha zwi pfha zwori ro ima zwavhuḓi sa manenzhe khotsi ya Mutiki. Ha khezwo ngori hu khou pfhi Mamatumi vho sumbedzisa hafhaḽa na zwori mbewe havha vha manenzhe vha ḓi dovha hafhu vha ḓi wela haningei kha vhaṱavhatsindi. Vhaṱavhatsindi ndi vhathu vha madambi. Ngori roṱhe na musi ro ḓi zwi pfha na makhadzi hafhanoni vha tshi khou ralo u ita nthu, wa zwi pfha zwori ndi madambini hafhanoni fhethu a si fhethu ho sokou tou tambeliwa. Ndi ngazwo na kha u ḓo ḓi pfha vhathu vha tshi ri a na vhuya na shumiwa tshiṱavhatsindi, vha ni shuma tshiṱavhatsindi, zwi a konḓa zwithu zwone we uri zwi ralo u lokololiwa ngo to ralo. So Mashudu havhanoni vhathu vho no pfhi vhaṱavhatsindi a vho ngo luga. Ndi khou amba uri ndi soko tambela kha vhaṱavhatsindi na musi arali ni tshi khou tou pfha uri ṱhamusi no takalesa ni khou ṱoḓa vho fhethu ho tambela. Abe he Mashudu nda khou ri Ḽavhuṱanu thi zwino o mbo ḓi pfhi ndi dzi nḓou. Ngori thi ri Ḽavhuṱanu u fuwa zwithu zwine a fuwa tini ni a zwi ḓivha uri zwino a thi khou mu pfesesa hounoni muthu o no pfhi Ḽavhuṱanu. He Mashudu. Vho ḓi mu pfa tshi khou amba zwori o to takala a tshi ri a tshi pfha u tshi pfhi u dzi nḓou zwi amba uri Ḽavhuṱanu o to takalela na uri u ḓo to u ḓo to kanda uri dzimbeu u ḓo to kandela kule hangei ndi sa ḓivhi uri zwino izwi zwiṅwe khotsi a mutiki zwi no gomba na mina zwoṱhe u ḓo to zwi itisa hani hafhanoni hone femeni yawe. Ngori ndi amba uri hevho mukona ndi khou amba uri ende ndo mupfa hezwi nga maanḓesa a tshi khou amba ḽo kanda dzimbevha ha khou sokou tou dzi kanda ngori mini u khou kanda a tshi khou itela zwezwi zwe a fuwa nga u tou ralo. Hevho mukona khotsi a mpha na mutiki vha na nṋe hafho makandele aya a na hune a khou yela hone uri nda vhuya nda i kanda ndi vha ndo i tshakanyedza zwavhuḓi i vha i misi khotsi a mpha na mutiki. Hey, a ri zwino ndi to sa ḓivha zwe ri Ḽavhuṱanu thi ri nga Tshivenḓa tsha vho riṋe zwi tshi ḓa kha mithuso hu tshi itiwa mithuso thuso inoni hezwinoni zwifuwo zwaṋu zwine no ralo zwifuwa zwi a thusa makhadzi ḽidobo zwi tshi ḓa kha mithuso hune hezwiḽa zwine ra pfha tshipfi muthu o thusiwaho nga mapfura a ṱharu a ṋowa heinoni ya ṱharu muthu hone ha ri si zwi a konḓa badi uri a fhire hafhanoni shangoni. So Ḽavhuṱanu ndi to sa ḓivha zwa uri arali nṋe nda sokou tou decide ḽiṅwe ḓuvha nda ri ndi khou ṱoḓa u thusa u mpha kana mutiki ngori zwiṅwe zwine ndo ri ndi tshi khou zwi vhala ndo wana uri hupfi u thusiwa a u thusiwa zwifhe Mashudu ri a ḓi ni thusa na zwino ri a ḓi ni na miṅwaha henene na vha nayo ha ri upfi ri a ḓi dovha hafhu ra ni thusa arali ni khou ṱoḓa uri ri ni thuse nga ri a Ḽavhuṱanu ri ri wane phasela nthihi hangeini ri ni wanele mapfura hone. So Ḽavhuṱanu arali ndi khou ṱoḓa u thusa ṅwana nda vho ḓa hafho nda ri ndi khou humbela ṅwana muthihi hafho uri zwi nga tshimbila zwi nga tshimbila khotsi ya mutiki mara ndi nga to vha advice uri vha songo zwi ite hezwiḽa zwithu khotsi ya mutiki. Ndi zwa vhukuma ni a lalama nga maanḓa. Ndi na makhulukuku vho ṱuwa vho no vha muthu muhulwane nga maanḓa nga maanḓa. Ndi khou humbula zwiṱori zwone ra ri khou zwi amba zwino nga dzi khushumusi ri hayani ro dzula na vhakomana na vho mme muhulu na makhulu havho vha vha makhulukuku wanga vho tshila miṅwaha minzhi nga maanḓa. Nṋe ndo vha vhona nda ḓi to ṱalifha vha tshi kha ḓi tshila mara fhedzi uyo ri siani havho havho muthu hu khou pfhi lwo no swika luvhili luraru hu tshi khou pfhi vho ṱuwa hu pfhi ni a swika hune na eḓelana nga sa muthu ene no ṱuwa fhedzi ai after tshifhinga hezwiḽani hu tshi khou pfhi dzo phethwa muthu hone na hone a khou vuwa. So hu fhedza hu tshi khou tambula vhathu vhenei vha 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 tshi khou ṱhogomelana na hoyo muthu khotsi ya mutiki. That's why ndi khou ri ndi nga si vha advice uri kha vha ye vha zwi shumise ngori zwi dina musi zwezwo ono vha mualuwa a tshi vho nyaga u ṱuwa u pfhi zwi a konḓa uri a ṱuwe hoyo muthu khotsi ya mutiki. Ai khezwo makhadzi ḽido kha heḽinoni la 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 mithuso la muthuso nga u to ralo. Ei, hai ayo a kha ḓi vha maswayo kha nṋe ndi kha ḓi to lavhelesa thi na dzi tshetshe afha ndi khou ḓi lavhelesa vhakegulu vha khou shuma. Mara hayo a mapfura a ṱharu ndo no ḓi a pfa na nṋe vhaṅwe vha khou ḓi amba uri hei hai zwi a konḓa nga maanḓa uri muthu a ri hu tshi tea u swika tshifhinga tsha uri a ṱuwe uri a kone u ṱuwa zwavhuḓi unga zwi a swika hune na wana vha tshi vho to tea no to dzimela unga vha vho to fhedza vha tshi vho to nga vha khou tou ṱuwisa muthu ngori zwi vha zwi tshi khou konḓa uri muthu a ṱuwe. Mara hei hezwi zwiṅwe hei hai ndi ḓo shavha u amba ngoma dza vhathu vho dziṅwe vho thi zwi ḓivhesi mara ndi khou ḓi lavhelesa ndi khou ḓi vhona uri hei hai chemistry ndi ya vhukuma. Madambi hey ni a tshuwisa ni a tshuwisa vhewe vhathu vha Vhavenḓa. Ndi ngazwo hedzinoni dziṅwe dzi tshaka dzi tshi amba dza ri vhewe a ni tambeliwi vhewe a ni tambeliwi ende hezwi ri khou amba ngo to rali Mashudu nṋe ndi khou thoma u zwi tenda uri a vha khou sokou tou ri ambela havhanoni vhathu ngori nga maanḓesa ri ḓo a pfesa ḓuvha ḽine ra ḓo vha ri khou ralo u amba heinoni mithuso ngori Mashudu hey madambi Mashudu. Ndi ngoho khotsi ya mutiki A u tambeliwi a u sokou sendelwa u a zwi vhona uri hai na tshirunzi tshi a ḓivha tshi hone zwi vha zwi khou bva haningei kha muthuso ndi zwithu zwine zwi takuwa u bva hanwani hanefhaḽa muthu a tshi khou ḓi aluwa u a zwi vhona zwo uri hai hoyu o thusiwa. Zwi tshiya na kha na hangeini miṱani ine ya vha uri ndi mihulwane ri khou amba hangeini musanda hune hoyu ṅwana wa dzekiso na ene ane a ḓi ri o ri u bebwa a ḓi ṱuwisiwa a ḓi vhuya sa mutsinda a tshi khou ḓo dzhia tshidulo tshawe u a zwi vhona zwo ri ho vhuya khosi khotsi ya mutiki u tshi to mu lavhelesa u tshi to mu sedza wa zwi vhona zwo ri hai ha fani na vhaṅwe o khethea zwi tshi khou bva kha na kha kuthusele. Ndi science ndi nga tori ndi science ine ndi ya vhavenḓa khotsi ya mutiki ndi honovho vhuloi vhune vha khou amba hone ndi chemistry yo fhela zwa vhukuma thi ndo ḓi zwi lavhelesa zwiṅwe thi ndi nga si to zwi amba vho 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 ngori a si zwithu zwine kha amba uri ndi zwithu zwine zwa tea u sokou tou vha public mara zwe nda ri ndi tshi zwi observe nda zwi lavhelesa thi ndi chemistry yo to fhelelaho hafhaḽa fhethu ndi uri vha sedza science ari vha tshi understanda science vha sedza haya maitele vha to dzula fhasi vha to humbula zwavhuḓi vha to zwi vhona zwori hey ha fhethu hu khou rwiwa chemistry yo fhelelaho ha fhethu hu khou rwiwa chemistry ndi uri ei a vha ri ndi zwi vhea hanefho. Ndi khou livhuwa makhadzi thi ri vhone vhakhadzi dzikhadzi ri a dzi pfesesa nga maanḓesa khadzi ngori ndi vho vhathu vhane hezwinoni hanoni maitele oṱhe a tea u vha u sala na vheu ndi vho vhane ni tea u vha vheu vhane na ralo u sala no a fara ngori zwiṅwe zwa zwithu vho mukona hu pfhi hezwi vhone vha tshi thusiwa zwi vha zwi khou dovha hafhu zwa ita uri vha sa leluwe ndi khou ḓi kanda kha zwezwi zwine ra khou amba zwone a u khou amba u leluwa nzhe u leluwa u khou tou amba upfhi uri ndi tshi vha takula hu khou ambiwa tshirunzi ngori ri khou sokou tou vhona vhathu vha khou sokou tou vhafarisi vha khou sokou tou vha tshi sokou tou vha dzhenisa khadi tshiṅwe tshifhinga zwi vha zwi khou bva kha haneyo mafhungo ho pfhi vhone vha vha vho ralo u sa thusiwa vho mukona vho mukona a thi khou vha pfha mashudu vho mukona na nṋe a thi khou vha pfha na khathihi fhedzi ndi khou vhona hafhanoni avho vho sumbedza u vula tshipikara tshavho uri vha khou amba ndi sa ḓivhi uri vha khou ri pfana ngori vha ḓa vha tshi khou amba vha vhoṱhe ngori a thi khou vha wana a ri tende zwori vha nga ḓi ita nthu ḽavhuṱanu khotsi ya mutiki ni a leluwa kana ni a lemela khotsi ya mutiki nda ndi khou ḓi nyanga u vha ṱalutshedza zwone uri ndi hezwiḽa zwine vha wana hu tshi khou pfhi ni na vha ri ndi luvhudzi hezwiḽa zwine arali hu na zwiṅwe zwithu mani u fana na musi khotsi ya mutiki arali hu tshi khou pfhi ndi khou ḓi wana ṱhamusi ndi fhethu hunei huna havha vhana vhene nda vha fuwa mara vha si vhanga vha khou mpfesa hu na zwiṅwe zwithu zwine nda ḓo zwi pfha uri hune nda vha hone mushe bvula thovho dzau ndi tshi khou tenda zwori zwi bva na kha uri ṱhamusi wo thuswana u tshi kha ḓivha muṱuku hu na huṅwe hune zwi a ṱuma nahone sa zwezwi zwine vhunzhi ha vhathu hanefha ri khou tendelana uri mini ndi iṅwe science ine a i ṱalusei mara vhone vhane vhakegulu vha tshi zwi ita ndi soko pfhesesa uri vha vha tshi khou ḓivha zwori vha khou zwi itela mini zwi ḓi tou fana na musi arali hu tshi khou pfhi ni khou tshimbila nga nḓila yo imaho nga uri ni khou yela ṱhamusi ḓoroboni hu na hezwiḽa zwine vha nga wana khotsi ya mutiki vha sa khou ḓivha zwori zwo itiswa nga mini vha mbo ḓi sokou tou dzhia tsheo yori irani ndi dzhige hafhanoni ndi bve nga heinoni vha ri vho no swika ḓoroboni kana vho no vhuya vha pfhe hu tshi pfhi kha heiḽani ye vha dzhiga vha si bve ngayo ho itea mini mini vha wana uri ndi tshetshila tshifhinga tshe vhone vha dzhiga ngayo vha fara heiḽa ṅwe nḓila hezwi zwo thusa nazwo zwi vha zwi khou dzhena henefho khotsi ya mutiki ndi hone hune na zwi pfha zwori muthu u a lemela ha leluwi o thusiwa. Hai khezwo vha tshi zwi amba vha ri muthu a si khuhu muthu a si khuhu nga u to ralo ndi tshirema tsha vho riṋe tshine ro tshi laṱa mashudu ro tshi laṱa vho mukona hetshinoni tshirema makhadzi khumbu ro tshi laṱa ri khou thoma u tshila sa mabunyu mabunyu u khou ambiwa hanoni havhanoni vho ṱoḓaho vha ḓa vha ri thuba nga u to ralo zwavho ndi zwone zwine ra zwi dzhia ra vhona ungari ndi zwone vhutshilo. Ende ndi hafhanoni hune misi ya khombo musi ro ṱangana na khakhathi wa wana ri khou sokou tou lialia ri sa ḓivhi, ri sa tsha ḓivha ntswu na tshena, ri sa tsha ḓivha zwori ri fare mini ri litshe mini, ngauri ri na havhanoni vhakegulu na vha vhalala vhakegulu na vhakala a ri ṱoḓi u tshila navho havhanoni vhathu, a ri ṱoḓi u sendela tsini navho. Ndi khou amba uri ri tshi khou amba fhungo ḽa muthuso, arali ra tou sedza a si hoṱhe hune wa ḓo wana uri heḽinoni fhungo no itiwa ḽi tou pfhi ḽi itiwa nga vhomaine nga u tou ralo. Ndi fhungo ḽine ni ḓo wana uri miṱa yone iṋe yo ralo, ni ḓo wana uri khadzi na vho dzikhadzi dza hone ndi hu a vha na vhakegulu vhane vha ralo u vha vhone vhane vha ita hezwinoni zwithu. Mara ṋamusi ro rali mashudu ni malume makhadzi khumbu u makhadzi ene, ri a ḓivhana vhuḓifhinduleli hashu sa vhomalume. Ndo rali ndi khotsi a mutiki na umpha, ndi a ḓivhana zwine nda tea u vha ndi khou tea u ita zwone, ndi a ḓivhana uri ndo rali wanga mushumo afhanoni muṱani afhanoni kha lushaka lwa hashu ndi mufhio, ri a zwi ḓivhana. Ndi vhangana hafhanoni vhane vha nga takuwa hapfi ndi khou tou amba zwithu zwo leluwaho hu tshi khou pfhi a vha ṱuwe vhone vho malela ṅwana wa khaladzi yavho u khou maliwa kana vha khou tea u ṱuwa vha yo vha ṋe nḓila nga u tou ralo. Ndi vhangana vhane vha nga u ita hounoni mushumo sa vhomalume sa vhomakhadzi nga u tou ralo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwi amba uri ri ḓo ḓi zwi kwama hezwinoni zwithu. Makhadzi khumbu. Vha tshi khou amba hafhaḽa ndo mbo ḓi ḓelwa nga maṅwe mafhungo muhumbuloni nyana. Vha ḓivha, I think thi tsha ḓo zwo ndi nnyi wa vha khou ṱalutshedza hezwi zwithu zwa muthuso. Hu na zwithu zwine zwa thusa ngazwo. Vho no vhona phambano vhukati ha vhathu vhatswu na vhatshena, zwithu zwine zwa nga luvalo, u vha na luvalo, ni pfhe ni tshi ofha u ita zwithu zwi songo ḓaho. Hu na zwithu zwine musi vhakegulu vha tshi khou shumela mishumo yavho, vha wana vha tshi koleka zwikhokhonono zwi yaho ngo fhambanana zwine zwa vha na purpose yo ita uri not even zwikhokhonono fhedzi mara zwi dzi elements dza nature na dzi byproducts dza zwipuka, hu tshi khou itelwa upfhi no ralo ni kone upfhi ni na luvalo, hu na zwithu zwine ni nga si zwi ite just because no thusiwa, ni nga sokou swika na sokou pfhi ni khou shulula malofha kana na ya na harasa vhathu nga iṅwe nḓila nga nṱhani ha hezwo zwithu. Hu na zwithu zwine vha wana na vhana vha zwino na pfa vhakegulu vha tshi ri ha hoyu nga ha ngo thusiwa, hoyu maitele awe u soko tshenuwa tshenuwa, u ofha hune a songo tea u ofha, u hana luvhudzi. Havhaḽa vho zwi ṱalutshedza nyana hafhanoni uri ni a kona uri ni vhe na luvhudzi kana no ṱoḓo no kona u pfa. Ndi uri thi vhono zwipuka hezwi zwo ngo fhambanana zwi na zwi sensa nga nḓila dzo fhambananaho. Hu na zwipuka zwine a zwi to swika fhethu uri zwi ḓivhe uri hu na khombo, zwi to zwi ḓivha zwi tshe kule uri hafhaḽa thi tea u ya, ndi tea u bva ngafha, ngori zwi na dziṅwe dzi senses dzine riṋe sa vhathu vha ṋama ri nadzo. Zwino musi hezwi vhakegulu vha khou shumela mishumo vha wana vho kona u ḓisa hezwiḽa zwithu, vha kona u zwi shuma nga science na chemistry ine ya ita uri iwe muthu u kone u vha na hedziḽa dzi thi ḓi zwo ri nga to zwi ṱalusa nda ri mini nga Tshivenḓa. Ya, mara ni kone u vha na hedzo dzi characteristics dza hetsho tshipuka kana hetsho tshikhokhonono tshine nḓila ine tsha ita ngayo uri tshi kone u ḓivha uri tshi itise hani, tshi songo itisa hani. Then ho dovha vha na zwiṅwe zwithu zwe vha zwi amba mani, mara a vha ri ndi fhumule muṅwe ambe ndi kone u dovha hafhu ndi vhe ndi khou humbula. Hu na zwiṅwe zwithu zwe vha zwi amba nda vha ndi khou ṱoḓa u dzhena khazwo uri ndi ambe something nga hazwo, mara ndo hangwa. Vha songo mphelela mbilu lini ndi na pregnancy brain. No, a una thaidzo, u ḓo zwi humbula. Mashudu nda ri ndi tshi khou vhala huṅwe vha sumbedzisa uri hovhunoni vhuḓipfi ha vhurathi, hovhunoni vhuḓipfi ha vhurathi havhanoni vhatshena hupfi vho zwi guda kha vhoriṋe sa vharema. Hezwi zwine na makhadzi khumbo vho khou lingedza u zwi ṱalutshedza uri ndi nga kha muthuso heinoni ya vhoriṋe ine wa wana ri tshi mbo ḓivha riṋe sa maAfrika sa vharema ri na vhuḓipfi ha rathi, hu na hovhunoni ha vhurathi. Ha vhurathi ndi honovhu zwino ha luvhudzi zwino uri a ima mavhudzi wa ya ha Ḽavhuṱanu, riṋe ra to ya Ḽavhuṱanu mashudu a ri ḓo ḓi to vhuya mavhudzi o ṱhamalala o to ima, ngori ni tshi ya Ḽavhuṱanu ni tea u ṱuwa no to ralo u vhevhuliwa nga luhare ngo to ralo na to vhevhuliwa thavha yo swa, ngori ndi khou amba uri A ḓo vha oi zwi ḓo itisa hani zwezwi zwithu vha Ḽavhuṱanu mara. Vhona vho Ḽavhuṱanu mathina vho fuwa zwithu ḓe mathina. Nṋe ndi vho vha interested no ṱoḓa u ḓivha uri vho Ḽavhuṱanu vho to fuwa zwithu ḓe ngori hei zwi to nga ri hezwi zwithu zwi re na vho Ḽavhuṱanu hei na nṋe thi nga ndi ḓo ofha u sendela tsini mathina. Ḽavhuṱanu ṱalutshedzani ni muṱavhatsindi. Ṱalutshedzani. Hey, Makhadzi Khumbu, ndi na vhana hafhanoni dzharaṱani vhanei vha to kokovha vha tshi tshimbila. So zwino vha khou ambela kha havho vhana khotsi ya Mutiki hezwi vha tshi amba uri vha ḓa hafhanoni vha vhona zwifuwo zwi nga dina nga maanḓa, vha khou tou riferela kha havho vhana vhanga. Hai zwi khou pfala, zwi khou pfala. A zwi anzeli u wanala kha vhathu vhatswu. Hei ro vhuya ra sea muṅwe mutshena ngei mushumoni a tshi ri hei nda ndi khou zwi phandela mbevha. A vho ngo pfa tshiḽa tshifhinga ndi tshi amba zwo kanda uri ndi nḓou ndi ḓo to kanda, nda ndi khou ḓi ambela zwezwi uri hezwi ndo dzi kanda ndi ḓo vha ndi tshi ḓisa hafhanoni hayani uri vhana vha kone u ḽa. Ndi ngazwo vho pfa khotsi ya Mutiki na khotsi ya Mukona na Mashudu vho to sea. Okay, hai zwi khou pfala zwino, zwi khou make sense. Mashudu ne khotsi ya Mutiki tsha vha pfara vha khou amba, a thi ḓi zwo vha kha ḓi pfala na? A vha tsha pfala na nṋe thi tsha vha pfa nga ngeno na luthihi Ḽavhuṱanu. Khotsi Mutiki ndi sa ḓivhi uri vha ḓa vha khou vha na khaedu ya zwa thekhiniki na ngori na vho Mukona zwoṱhe ndo guma u bva hafhaḽa murahu tshe vha ya vha kha vhasedzi vha kha ḓi vha ngeo Ḽavhuṱanu. Ndi a kholwa ṱhamusi vha vha na thaidzo ya network i tshi khou vha khathakhatha. Ya thaidzo i sumbedzea haningei. Khotsi a Mutiki khaedu kha ḓivha khulwane nga maanḓesesa. Fhedzi Ḽavhuṱanu okay khezwiḽa ngei vha khou sumbedzisa uri vha khou vha na thaidzo nga hangeini murahu. Fhedzi Ḽavhuṱanu zwezwi ṱhaṅwe ri tshi khou ṱuwa ri tshi khou yo pendela ngo to ralo, hu ḓivha na fhungo hafhanoni fhungo ḽine ḽa vha ḽa dzinyimbo, mafhungo ane a vha uri a kwama zwikona, malende, mitshino yeneyi, malombo na zwoṱhe zwezwi dzingoma dzi tshi khou ḓi tikiwa. Ro ḓi kwama na fhungo ḽa dzingoma ngeini murahu, ri khou amba nga fhungo ḽa dzingoma. Zwino hedzi dzingoma na dzone dzi a tshiniwa, a dzi soko vha dzingoma dzi no lila fhedzi, hu a swikela hune dza tshiniwa Ḽavhuṱanu. Malende, zwikona na zwoṱhe Ḽavhuṱanu. Ni khou ḓivha dzifhio dzi ṋanga hafha ri tshi ḓa kha vho zwikona, ri tshi ḓa na kha zwiṅwe vho zwilidzo vho lugube na zwiṅwe, ngori ndi fhungo ḽine na ḽone ri ḓo ḽi lavhelesa hafhanoni kha mvelele na maitele Ḽavhuṱanu. Ya hei na ḓa na mbea khonani ni a ḓivha, mara ndi khou takalela uri zwi ḓo vha zwi khou thusa na nṋe uri ndi ḓo fhedza ndi khou dzi guda hedzinoni nanga uri dzo ya nga u fhambana nga nḓila ḓe, ngori yone mitshino iyi ndi khou i ḓivha vho tshifasi zwezwi malende ndo ḓi aluwa ndi khou zwi vhona vha khou zwi ita. Mara zwi tshi ḓa kha tshikona u to amba ngoho zwo vha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwo ro vha ri tshi zwi ḓivhela uri ndi zwithu zwa musanda. Fhedziha tshifhinga tsha musi ndi tshi khou ṱuwa ndi tshi vho bva hayani ndi tshi khou yela thungo dza tshikhuwani, ndi hone ya ḓo vha hu tshi khou pfhi hu khou vha na tshikona tsha shango tshi tshi vho thoma u tshiniwa na zwikoloni na mina zwoṱhe, mara a ro ngo to aluwa hu tshi to pfhi tshi hone tsha shango. Zwo ṱoḓa zwithu zwe zwa vha hone nṋe ri tshi vho thoma u ṱuwa ri tshi khou yela zwikhuwani Mashudu. Ndi khou pfhesesa uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwe ṱhamusi ndo balelwa u ḓivhesa ngazwo nga nṱhani uri zwo vha zwi sa khou tou itiwa nga maanḓa, zwo vha zwithu zwine ro vha ri tshi to zwi vhonela kule zwi zwithu zwa musanda. Mara ndi tshi khou tenda zwori ndi ḓo guda zwinzhi na hedzi nanga dzine nda khou dzi amba ndi ḓo ḓi dzi ḓivha zwezwi ri henefha Mashudu. Hu sina na zwiṅwe Ḽavhuṱanu. Makhadzi, zwilidzo, mitshino, dzingoma, Ri ri tshi ri tshi ḓa hafha kha zwilidzo ndi ri ri ḓo tou lavhelesa zwithu zwoṱhe madomba na zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa vha zwi khou tshiniwa. Makhadzi. Hai kha muzika kha muzika wone une hai ndi tou vha bofu tsho. Makhadzi ndi khou ita ndi si tsha vha pfha ndi sa ḓivhi Ḽavhuṱanu uri ndi vho tumiwa nga ngeno na. Na nṋe thi tsha vha pfha ndo guma vha khou ri bofu vha tshi ya phanḓa thungo tsha vha pfha ungari yo mbo ḓi vha laṱa. Vha khou mpfa ndi khou pfala. Tshoṱhe tshoṱhe vha nga bvela phanḓa. Ee okay anda ndi kha ḓi zama u ṱalusa uri hezwi zwa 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 muzika a thi thu zwi ḓivhesa ni fhedzi zwithu zwine ndo no vhuya nda investor tshifhinga tshinzhi nga maanḓa ndi ngoma ya domba zwine nda nga to amba zwone ndi zwo thi thu fhedza na maṅwalo thi thu fhedza no a vhala ndo swika nda vha distracted badi mara hei ndi ngoma khulwane nga maanḓa ndi ngoma khulwane nga maanḓesa nga maanḓa. I ṱoḓa hei i to ṱoḓa na muthu o to o to ḓi ṋea tshifhinga tsha vhukuma to thoma to i stada zwavhuḓi kana nḓila ya khwinesa than u i vhala ndi u to wana mukegulu ane khamusi o vhuya a to vha upfhi mini uḽa wa domba honouḽa mu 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 nyamutei u nga ri zwi pfhi ralo wa domba ndi ene muthu ane a nga to ri gudisa zwavhuḓi badi arali ro to wana ro wana khamusi muṅwe muthu ane a to ḓivha mukegulu ane ra nga to ri arali zwi tshi khou konadzea hu to hei hedzi dzingoma hedzi dzingoma hedzi dzo yaho nga u fhambana dzedzi dza vhasidzana na dza vhatukana ri to wana muthu muhulwane ane a nga to dzi ṱalusa zwavhuḓi ngori domba ndi iṅwe ngoma ine ndi tshi i sedza yo vha yo funa i tshi tonga i ya vusiwa nga tshivenḓa ra vhuyedzedza vhana ya to advantsiwa nga nḓila ine ra vha ri tshi khou ngori ndo ri hafho he nda vhala hone zwi to sumbedza ho vha hu tshi gudiwa tshiṅwe na tshiṅwe dombani ndi uri yo vha i tshi tonga digirii yo fhelelaho ine ṅwana a tshi bva dombani u ḓivha muḓi a ḓivha tsimu a ḓivha a ḓivha business a ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe tshine a tea uri a tshi ḓivhe musi a mufumakadzi wa muḓini so ndi iṅwe ngoma ine ya vha khulu nga maanḓa ndi uri nyimbo dza hone na mitshino ya hone vha tshi lavhelesa vha wana hei hu ḓivhiwa ḓivhiwa vha khou zwi vhona zwiḽa zwo zwo guda dziṋaledzi dzi ḓivhiwa dzi vhidzwa nyimbo dza hone dzi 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 includer na madzina a dziṋaledzi dzi re ṱaḓulu ngauri ḽo vha ḽi tshi tshinwa vha tshi wana mutshino une wa lila vhusiku hoṱhe zwifhinga zwi tshi ḓivhiwa nga dziṋaledzi na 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 mini zwoṱhe na uri zwino dzi vho vhonala u swika gai ha kona u ḓivhea zwifhinga na zwikhathi ndi iṅwe ngoma khulu nga maanḓa ine ngoho ya. Zwi khou pfala nga maanḓesesa zwi amba uri heḽi fhungo na ḽone ḽa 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 mafhungo a domba ndi vhona unga khotsi a mutiki vho mukona zwoṱhe Ḽavhuṱanu na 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 Clement ngafho ndi ndi fhungo ḽine arali ṱhaṅwe ra ri khou lavhelesa domba ha ḓa mutei waḽo heḽi domba ri ndi vhona unga ṱhaṅwe zwi na zwone zwi ṱoḓa tshifhinga uri ri to zwi lavhelesa tshoṱhe tshoṱhe. Khotsi a mutiki dzi nyimbo zwilidzo zwine ra lidza hafhanoni sa vhavenḓa thi zwino u a ḓi vha vhona vhaṅwe sa vhakegulu khezwiḽa vhakegulu hafhanoni kale vha vha tshi ri vho dinalea hafhanoni muḓini vho diniwa hafhanoni nga muṋe wavho vha vha tshi bva vha khou ḓi lidzela lugube khezwiḽa vha tshi khou ḓi tshimbilela vha sina na thaidzo vha tshi vhuya ha vha vhuya hedziḽa mbiti dzo fhela vha vhuya vho no to revha vho no to fhola tshoṱhe khotsi a mutiki. Mashudu. Mashudu. Khotsi a mutiki na. Mashudu. Ndi navho khotsi a mutiki. Ḽavhuṱanu. Ya, hu tonga vha khou vha na khaedu yo ri pfha riṋe mara ngeno ri khou vha pfha ngori ndo pfha i tshi ita i tshi thoma i na muṅwe mungo yo thi ḓivhi zwori vha to vha tsini na eyo yo ya ya mvelelo na maitele na founu ngori ungari zwi khou zwi khou vha kundela uri vha ri pfhe mara riṋe ri khou vha pfha ndi sa ḓivhi uri ri tshi khou amba so ngeyo vha khou ri pfha nnḓa na. Khotsi a Mutiki vha khou vha khou ri pfha zwavhuḓi? Ndi ndi vhona unga vha khou kundelwa nga zwino na zwiḽa zwa zwa oh vha khou sumbedzisa uri vha khou ri pfha zwavhuḓi zwi amba uri vha ḓo ḓivha vho to dzula hanefhaḽa arali vho ṱhaṅwe vha khou ḓo tou uri vha to sudzuluwe zwiṱuku vha dovhe hafhu vha vhuye ri ḓo dovha hafhu ra vha ṱanganedza ra lavhelesa uri ri nga dovha hafhu ra vha wana na muyani hafhanoni. Ṱhaṅwe ri tshi khou bvela phanḓa hafhanoni Ḽavhuṱanu vho Mukona ndi sa ḓivhi vho Mukona zwoṱhe uri vho no vha hone na hafhanoni tsini na Khudzaipfi Tshivhase Musanda Zwilidzo. Na nṋe ndi khou kona u pfala zwavhuḓi. Nga maanḓa, nga maanḓa. Ndi khou livhuwa. Kha zwilidzo kha vha ri ndi fare ḽa tshikona. Ndi muṅwe wa mutshino une ndi a u pfesesa. Ndo u tshina makole a kha ḓivha maṱuku nga maanḓa. Nanga thakhula tshiaravhi veve dangwa, kholomo nzhingi tshiaravhi ndi dziṅwe dza nanga dza sumbe dzine ndi a dzi ḓivha uri ndi dzone thikho ya tshikona. Dza vhuya dza vha hone tshikona tshi a ima, tshikona tshi a ya phanḓa. Ṱhaṅwe ndi ḓo tou ita zwiṱuku kha mvula tswinga ya hetshi tshikona na ngoma dza hone. Hu na ngoma thungwa ine ya vha i tshi khou shuma u tou ndi ḓo ri mini vho Mashudu, thungwa i tshimbilelana na nanga ya thakhula. Havha na heyi ngoma ine ra ri ngoma khulwane. Ngoma khulwane i tshimbilelana na khando dza vhatshini. Vhatshini vha tshi khou tshina vha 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 tshi khou tshina zwi tshi khou yelana na ngoma khulwane ya u shandula. Ndi to sa ḓivha uri vho Mashudu ndi ye phanḓa na u amba nga hetshi tshikona kana i kha ḓi tou vha mvula tswinga naa. Vha nga ita mvula tswinga vha khou tou swaswara fhaḽa na fhaḽa fhaḽa na fhaḽa. Tshi ḓo swika tshifhinga tshine ra ḓo tou dzhena vhudzivhani tshoṱhe tshoṱhe hafhanoni kha tshikona tsha simiwa vho mukona zwoṱhe, fhedzi vha nga isa phanḓa. Kha tshikona tshikona tshi na luimbo lune tsha luimba. Vhaṅwe vha amba vha ri tshikona tshi ri thubobo sheleni zukwa. Vhaṅwe tshikona tshiṅwe tshi vha tshi khou renda mashango, tshikona tshi vha tshi tshi khou renda khosi ya ḽeneḽo shango. Tshikona tshi a ṱangeliwa, tshi na vhathu vhane vha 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 tshi khou tou tshina vha tshi khou tou ṱangela tshikona. Ṱhamusi ndi hezwi zwine vho Mashudu ndi nga zwi amba nga tshino tshifhinga ndi tshi khou sedza mvula tswinga ya tshikona. Ndo aluwa tshikona tshi tshi tshiniwa musanda, tshi tshi tshiniwa khoroni ya musanda. Ndo vha ndi sa ṱalukanyi uri tshipfi tshikona tsha musanda. Hetshiḽa tsha tshi tshinwa nga vhathu vhoṱhe vho ṱanganelana, tshi tou vha uri zwe nda vhuya nda zwi pfha zwi khou swaswariwa hopfi muthu wa ḽeneḽo shango ha koni u nga vha ene muṋe wa tshikona. Tshikona tshipfi ndi tsha musanda, na mukhudo u dzula musanda. Mukhudo ndi tshi khou amba mudzhawane kana bege ine ya vhulunga ṋanga. Ndi hezwo zwine nda ḓivha, na zwa uri ṋanga dzi a bikeliwa, na tshone tshine tshikona a tshi tshi sokou tshiniwa, tshikona tshi a fariwa, tshikona tshi a tikiwa. Ndi hezwo zwine nda nga zwi ṱalutshedza nga tshino tshifhinga. Ṱhaṅwe musanda ṱhaṅwe vha sathu tou dzhia mathukho, mafhungo a tshikona na u na mvula, tshikona tsha lila musanda mvula i yana. Ndi ima navho kha heḽo fhungo. Tshikona tsha dovha tsha pfhi tshi a ladza shango. U ladza shango ndi kuvhonele kwanga uku. Shango mvula ya na ḽi a rotholeliwa, shango mvula ya na ḽi a dzika. Zwino ndi nga tendelana navho uri tshikona tshi a ṱumetshedzwa na u nga nisa ha dzi mvula vho Mashudu. Khou livhuwa nga maanḓesesa. Ḽavhuṱanu. Mashudu, ṱhamusi ni ntendele mavu vha sathu thukha hafho. Ndi a zwi ḓivha zwo ri kha ḓi ḓo tou vhuya ṱhamusi hu vhe na ḓuvha ḽine ri ḓo vha ro sedzana na zwezwinoni. Fhedzi vho kanda ḽiṅwe fhungo hafho musanda, vha tshi ri ri zwi ḓivhe na zwori nanga dzi a bikeliwa. Thi ḓi zwo vha khou tou amba nga Tshivenḓa tsho dzumbamanaho kana vha khou amba u bikelwa. Ndi khou nyanga u pfesesa uri vha khou tou zwi ambisa hani. Ṱhamusi vha tou ṱanḓavhudzanyana zwiṱukuṱuku henefho. Ndi a ḓo zwa uri kha ḓo vhuya khaḽo, mara ndi khou nyanga u tou bvela khagala henefho musanda vha tshi ri nanga dzi a bikeliwa. Hai, vho Ḽavhuṱanu, ndi khou amba uri nanga dza musununu dzi no wanala ngei Tshaulu a si u sokou swika wa mbo ḓi ka wa mbo ḓi ḓi tshetshela u tshi ri tshi lidza wa pfha i tshi fhindulana na iṅwe, zwa mbo ḓi ita tshikona. Nanga dzi tshi bva ngei Tshaulu, ndi Tshaulu tsha Bowana tsha khotsi ya mufumakadzi, ri ḓa ra dzi bika nga maanḓa maanḓa nga makwanda a kholomo. Ndi hafho hune dza vha nanga dzo dzudzana, nahone dzi a kona u fhira miṱapilo, dzi a dzhia tshifhinga u nga tshinyala kana u nga puta. Ndi ho u bikela hune nda khou amba hone vho Ḽavhuṱanu. Ah, khezwo khezwo ha ndi khou tenda uri Ḽavhuṱanu no fhirisa ri kha ḓi ḓo guda zwinzhi hafhanoni na kha dzi ṋanga. Ndo pfha vho Mukona vho dzi amba dzi khou tou tevhekana uri ifhio i fhindula ifhio, ifhio i fhindula ifhio. Vhathu vha ḓivha vho fara zwo ṅwala na zwo ṅwalela uri vha kone u ḓivha zwori ṋanga ndi dzifhio ngo to ralo. Ṱhaṅwe hafhanoni ndi tshi khou lavhelesa tshifhinga ro no tou vha tsini tsini hafhanoni na uri ri swike magumoni a mbekanyamushumo ya mvelele na maitele. Ri ḓo swika hune ra ḓi lavhelesa na mafhungo ane a vha uri a khou kwama khosi, mahosi, misanda ngo to ralo, ri tshi khou sedza uri na u bva ngei murahu zwezwiḽa mahosi khe vhaḽa vha tshi khou ḓi ṱuwa hu tshi pfhi a ṋe maheni a ṱuwe, and then khezwiḽa ho no vha na tshiheni ngo ralo ngo ralo, ṋe maṱangari maṱangari hani khezwiḽa zwi tshi khou ḓi fhandekana zwi tshi fhandekana, uri u bva ngei murahu avha vhathu vho vha vha tshi tshila tshila nga nḓila ḓe, maitele, kutshimbidzele kwa zwithu. Zwino vho no fhandekana afha mafhungo afha ane a vha khou itea hafhanoni hune a vha uri ndi tshiṱangani tshavho, ri khou amba tshiṱangani, ri khou amba muvhunduni, ri khou amba hanefho hune muṋe wa mavu a vha khou vhusa hone, uri mafhungo vha vha tshi a tshimbidzisa hani, nahone ndi afhio mafhungo ane a vha uri a khou tea u swika hangeini nṱha nṱha hune a vha uri ndi khoroni khulwane ngo to ralo. Ri ḓo swika hune ra zwi lavhelesa. Ri ḓo dovha hafhu ri ṱhaṅwe ra lavhelesa na mafhungo ane a vha uri ndi a maipfi. Ri khou amba maipfi ane ra vha uri ndi maipfi maswa ane a vha o pambiwa a tshi khou bva kha dziṅwe dzinyambo dzi sili. Luambo lune ra ri ndi lusili, ri khou amba luambo lune a si Luvenḓa, lu vha lu luambo lusili. Haya maipfi a khou bva kha dzinyambo dzi sili dzine musi ri tshi khou pfha haya maipfi ri khou tea u guda uri na nga Tshivenḓa kana nga luambo lwo ṱambaho iḽo ipfi kana dzina ḽa itsho tshithu ndi mini nga luambo lwa Tshivenḓa lwo ṱambaho lwo rombaho, lune a luna ṱhaṅwe na mungo na muthihi une wa vha u tshi khou pfala uri heḽi ipfi ḽi khou bva ngei. Naho maṅwe a maipfi ri tshi ḓi tenda uri hai a pfala uri a bva haningei nṱha Afrika, ndi khou amba ro no vha tsini tsini na vhakalanga vhazwala vha vho riṋe, ngori maipfi a no nga tshikwea na vhone vha ḓo ḓi ri tshikwea, ri tshi ri dzwatswatswa na vhone vha ḓi ri dzwatswatswa, vha tshi khou ḓi amba tshithu tshithihi zwine ra ri khou tenda uri hai hu tshi pfhi Zimbabwe Mapungubwe ri a zwi pfha zwo ri hai ndi fhethu ndi fhethu ha matombo, ndi fhethu ri bva fhethu huthihi. Zwino kha maipfi hafhanoni ri sathu pendela tshoṱhe tshoṱhe, hu na maṅwe a maipfi ane ṱhaṅwe ra nga tori mavhili mavhili roṱhe hafha nga muthihi nga muthihi ane ra nga kwama ra tori hai heḽi ipfi ḽi anzela u shumisiwa ḓuvha na ḓuvha kha luambo kana ḽi kuambele kwa hanefha muṱani kana hanefha kwa vhathu hanefho hune ra vha ri khou tshimbila hone kana ri khou ḓi davhidzana hone, ra pfhe ḽi pfhi ḽe nda ḽi pfhesa hafha khotsi a Mutiki ndi ipfhi ḽa mara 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 ende nga Tshivenḓa hafhanoni na nṋe ndi khou dovha nda ri ende fhedzi nga Tshivenḓa hafhanoni a ri na heḽi ipfi ḽine ḽa ri mara mara. Ndi zwithu zwine ra ḓo zwi lavhelesa. Ḽavhuṱanu ndi afhio maṅwe maipfi ane na sokou pfhesesa uri ha maipfi o ḓalesa zwiṱaraṱani, o ḓalesa hafhanoni kha kudavhidzanele kwa ḓuvha na ḓuvha kwa misi nga misi zwezwi ri tshi khou ḓi amba, hungavha nga luṱingo, hungavha hanefha kha vhudavhidzani ha muyani, ri khou amba kha tshomedzo dza lubibi lwa muyani hanefha kha dzi social media ngo to ralo. Ndi afhio maṅwe maipfi ane Ḽavhuṱanu ra zwi pfhesesa uri hai haya maipfi aya a ri a sedze ri vhone uri ndi mini nga Tshivenḓa kha ya maipfi Ḽavhuṱanu arali a hone? Mashudu ni tshi khou amba ngo ralo ngori no ḓo swika he na fhedza ni tshi khou amba futhi na ri ipfi ḽo no nga mara ḽi khou ḓalesa, fhedzi ai nga Tshivenḓa ra sedza ri wana uri heḽo mara u nga ri a ḽi tuvha hone ni khou ngwana. Nda ri ndi tshi humbula I think ndi kharali ndi kha ḓi to humbula zwavhuḓi ndi inwi no limusaho uri ndi no pfana nga maanḓa uri ndi tshi khou amba ndi ri ivhile ivhile ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine nṋe muṋe ndi tshi amba a thi ḓipfi a thi zwi dzhieli nṱha, ende ndi nga si ni ṱalutshedze na zwo uri ḽo takuwa gai, ḽo sokou tou vha ipfi ḽine Ḽo swika kha nṋe mara ndi si ḓivhe zwori ḽi khou bva gai. So ha maipfi ndi nga vhala o ḓala nyana, irani ndi dzule fhasi ndi a sedze mashudu, ngori no ri no amba zwi ambo ḓivha zwi khou ḓa zwezwo muhumbuloni, mara ndi tshi khou tenda uri a ḓivha hone maipfi ane nga wana uri ṱhamusi no a shumisa nga luambo lwa Tshivenḓa lwo kunaho a hone ane ra nga shumisa hone, mara nga nṱhani uri ṱhamusi kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho na fhethu hune ra khou tshila hone, ni a wana a tshi nga ono vanganyiwa a vho tonga ri a sala a si tshavha Tshivenḓa tsha grade yo to thoma mashudu. Ṱhamusi ndi vhe ndo ḽi vhea henefho. Khezwo Ḽavhuṱanu ri ḓo vha ro ḽi vhea henefho. Makhadzi. Hai nṋe thi khou tou humbula maipfi nga tshipidi, ndi khou tou humbula iḽi ḽine vha khou ḽi amba ḽo ri mara uri ḽi nga arali wa shumisa ipfi fhedzi kana fhedzi hai ḽi vha ḽi tshi nga ḽo kwakwana nyana u ḓela kha Tshivenḓa musi ri tshi ndi tshi lavhelesa vho nga iṱo ḽanga. Thi khou tou humbula maipfi nga tshipidi, fhedzi hu na ipfi ḽithihi ḽine khamusi ndi nga si khamusi ndi nga to ḽi posta, khamusi vhathu ra ḽi lavhelesa, nda ndo no ita na video ngalo, ndo to salelwa ngo i poste video ya iḽo ipfi. Vha khou vhona ipfi tshidulo. Heḽi ipfi tshidulo vhunzhi hashu ri tshi ḽi lavhelesa ndo vha na dzi mbudziso dzo vhalaho nyana uri ndi ipfi ḽo pambiwaho kana ndi ipfi ḽa Tshivenḓana. Ngani? Ngauri musi ri tshi lavhelesa ipfi tshidulo ndi kha ḓi humbula nyana, ndi kha ḓi ngari ndi kha ḓi vha tshikoloni, ro vhuya ra funzwa upfi ndi ipfi ḽo to pambiwaho ngori ḽi bva kha ipfi ḽa tshivhuru ḽine ḽa ri stool. Mara musi u tshi dovha wa ḽi lavhelesa u dovha wa vhona uri abe nga Tshivenḓa u dzula upfi u dzula. Zwino tshithu tsho dzula zwi to make sense uri tshi mbo ḓi pfi tshidulo kana tshidzulo arali ri tshi khou ṱoḓa to ḽi ṱalutshedza zwavhuḓi ḽi tshi khou nga ḽi khou ṱangana zwavhuḓi na ḽi pfi u dzula. Zwino thi ḓivhi zwori kha vhathu vha ḽi vhonani, vha ḽi vhona ḽi ipfi ḽo pambiwaho kana ndi ipfi ḽashu, ngauri u dzula nga tshivhuru a hu shumisiwi ipfi ḽine ḽa yelana na ipfi stool. Ndi heyo ine ndi nga to ḽi posa vho kha vhathu vho, khamusi muṅwe vho a tshi ḽi lavhelesa vho a nga ḓi ḽi vhona vho nga iṅwe nḓila. Ri khou ḽi ṅwala fhasi, ri khou ḽi ṅwala fhasi Makhadzi. Ṱhaṅwe ndi thi zwino ndi nga mulandu wa tshifhinga ri nga si tsha tou dzhenesa tshoṱhe tshoṱhe vhudzivhani, ri khou tou ri sengulusa uri ndi afhio maṅwe maipfi ane ra ḓo fanela uri a lavhelese u ya phanḓa ngeini ri tshi vho ya kha luambo, ri tshi vho sedza nyambo kana Luvenḓa lwoṱhe u ya ngo to angaredza u swika hune ra fanela uri vhe na luambo luthihi lwa Tshivenḓa tshine tsha vha uri ndi tshithihi tsho rombaho, ngori thi zwino hu kha ḓivha na ṋamusi hu kha ḓivha na nndwa vhukati ha Tshivenḓa tsha Tshivhasa, Tshivenḓa tsha nga ngeini Nzhelele na Tshivenḓa tsha Tshinia tsha vho ndi ḓo dia iwe, ngo to ralo ngo ralo. Ndi zwithu zwine na zwone ri khou ḓo ri zwi lavhelese musi ri tshi ya u sedza ngei kha luambo. Musanda Vho Tshivhasa. Ndi khou livhuwa Vho Mashudu. Maipfi a vha ntendele ndi ḓo ima na list ine vho Ḽavhuṱanu vha ḓo ḓa nayo kana mutevhe wa maipfi ane vha ḓo ḓa nao. Fhedzi hai nṋe ndo vha ndi na maipfi haya ndi makhulu wanga, ndi makhulu anga. Phambano afha ḽo teaho ndi lifhio? Ndi anga kana ndi wanga? Ndi heḽo ḽine nda vha na mbudziso khaḽo Vho Mashudu. Ri khou zwi ṅwala fhasi Musanda, ri khou zwi ṅwala fhasi. Ndi zwithu zwine ra ḓo zwi lavhelesa nga maanḓesesa. Vha ḓo zwi humbula Vho Mukona zwoṱhe uri musi ri tshi ḓa kha mafhungo a luambo ndi musi hangeini ri tshi khou ita dzi nzudzanyo, ri tshi khou amba nga maipfi ano fana na phalamenndeni, uri ḽi khou bva kha ipfi parliament, ri tshi amba fridge hapfi ḽi khou bva kha fridge, ngo ralo ngo ralo, ri tshi khou sedza uri phalamenndeni hu pfi mini, fridge ndi mini, ngo ralo ngo ralo. Fhedzi ri tshi ya kha luambo ndi zwithu zwine ra ḓo zwi lavhelesa. Ndi sa ḓivhi uri khotsi a Mutiki zwithu nga ngeo zwo no kokwana na. Khotsi a Mutiki dzithambo. Khotsi a Mutiki a sumba khotsi a Mutiki, khotsi a Mutiki vha khou ḓi sumbedza u vha na khaedu nga ngeini. Zwa zwino ri ḓo vha ri khou swika hune ra khou vala Hafhanoni madekwana anoni ndi mbekanyamushumo ya mvelele na maitele ine yo takutshedza ḓuvha ḽa ṋamusi une ri khou tshimbidzana roṱhe hafhanoni nga muthihi nga muthihi. Vhone a vha vhe tshipiḓa tsha heyi mbekanyamushumo yashu ya mvelele na maitele, arali na zwiṅwe zwine vhone vha khou tama u zwi ḓivha kha iḽa akhaunthu kana siaṱari ḽine ḽa vha uri ndi ḽa onoyu mushumo wa mvelele na maitele, vha swike hune vha ḽi sala murahu heḽia siaṱari na vhone vha ḓo salwa murahu, vha swike hune vha swika hune vha amba uri ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwine vhone vha khou tama ri tshi zwi lavhelesa sa mbekanyamushumo ya mvelele na maitele. Vhone vha songo vhuya vha ita tsidza na luthihi, vha swike hune vha zwi ṅwala. Arali vha khou teledzo ya tshibogisini, vha swike hune vha ṅwala hanefha kha mutevhetsindo hanefha kha dzi timeline, uri ṱhaṅwe ri ambe nga luipfi lune nga luambo lune vhone vha ḓo lupfa, vha ṅwale kha timeline. Vha tshi fhedza u ṅwala vha ite hashtag mvelele na maitele, u itela uri riṋe ri tshi lavhelesa fhano ri tshi sedza ri sedza uri ndi zwifhio zwiṅwe zwa zwithu zwine vhone vha khou tama ri tshi zwi lavhelesa sa mvelele na maitele. Ndi zwithu zwine na zwone ri ḓo swika hune ra zwi lavhelesa. Arali vha sa ṱoḓi u ḓivhiwa uri ṱhoho heyi ine vhone vha khou i ṱahisa i khou bva kha nnyi, riṋe a ri nga ḓo swika hune ra ḓivhadza dzina ḽavho ngo to ralo. Ri khou livhuwa nga maanḓesesa ḓuvha ḽa ṋamusi, vho vha tshipiḓa tsha mbekanyamushumo iyi ya mvelele na maitele. Zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou thoma ngeini kha Makhadzi, ndi Khumbudzo, ri swike hune ra vala. Khumbudzo, ri a vala nga tshino tshifhinga. Hai, nṋe manzhi a thina o lini, ndi khou tou livhuwa nga maanḓa u vha tshipiḓa tsha mbekanyamushumo. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhathu vho inviter. Next time ndi ḓo ḓi dovha hafhu nda vha hone. Twitter a zwi tu vhesa zwithu zwanga, fhedzi hai ndi ḓo ḓi ṋea tshifhinga tsha uri ndi i gude, ngori na zwezwo zwa dzi hashtag dza hone na dzi retweet dzi pfhi dzi mini dzedzi nthu dza hanefha thi tu zwi ḓivhesa lini, fhedzi a no zwi ḓivha vho ya ḓi ta tshi thusedza hanefho na hanefho, mara ndi ḓo ḓivha ndi khou guda nami. Mafhungo avhuḓi nga maanḓesesa. Ḽavhuṱanu Mashudu, ni a ḓivha ndo ṱoḓa uri Mashudu wa zwa mitambo ndo amba uri a ri yo ngei. Ṱhamusi ḽo ḓi naka na ḽeneḽo ḽa T9 afha ni kha ḓivha Ḽavhuṱanu. Ṱhamusi ndi tou thoma ngo livhuwa host ya vhoriṋe hanengei kha akhaunthu ya mvelele na maitele. Ndi livhuwe ini Mashudu wa zwa mitambo, Musanda, vho Mukona zwoṱhe, khotsi ya Mutiki. Dovhe ndi livhuwe na Makhadzi Khumbu hafhanoni, ndi tshi khou tenda uri ri khou ḓi vha roṱhe kha hoyunoni mushumo wa mvelele na maitele, hune ri ḓo vha ri khou guda zwinzhi. Ndi tshi khou tenda uri ri ḓo ḓivha navho vhaeni vho fhambananaho vhenei vha tshi ḓai, vha ḓo ḓivha vha khou ri vhudza zwinzhi zwine ri ḓo vha ri khou guda nga mvelele ya vhoriṋe na maitele a tshirema, kana the way ine zwithu zwa tea u tshimbila ngayo nga tshivenḓa tsha vhoriṋe. Vhathu ni ḓo mpfarela ndi tshi khou tenda uri zwezwi tshifhinga tshi tshi khou ya na luvenḓa lwangai lu ḓo vha lu tshi khou kuna, hune ndi ḓo ḓi to amba mutaladzi wo fhelelaho hu songo vhuya dzhena na luṅwe luambo nga vhukati. Ndi tshi khou tenda uri ḓo vha na madekwana avhuḓi. Mashudu, ndi khou livhuwa, ndi dzhie thambo ndi dzi humiselele ngei kha ini murahu. Khou livhuwa nga maanḓesesa. Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika. Khotsi ya Mutiki, arali vha tshi kha ḓi kona u mpfa, arali vha tshi nga kona u onesa, ndi sa ḓivhi uri vha kha ḓi kona u ri pfa na. Khotsi ya Mutiki, vha khou vha na khaedu na nga tshekha ngeini ḓuluni hu na zwe vha senda, ṱhamusi nga luvhilo ni kona u pfhesesa uri vha khou zwi ambisa hani, fhedzi vha khou vha na khaedu yo uri vha swike hune vha nga amba zwa zwino hu sina na khakhathi. Zwi amba uri ri ḓo tou kona u vha zwavhuḓi navho hangeini kha vhege ino khou tevhela, khathihi na Musanda Vho Clement zwavhuḓi ngo tou ralo. Musanda Vho Tshivhasa, ri a onesa mazwiwa u bva thavhani. Ndi khou livhuwa Vho Mashudu. Ha vhuya ha pfi mvula tswinga zwi amba zwa uri dzi nḓila dzo vulea. Arali nḓila dzo vulea zwi amba zwa uri hu khou yo shumiwa, zwi amba zwa uri hu khou yo dzheniwa fhasi. A huna sina nḓivho, a huna no ḓivha zwoṱhe. Yanga nḓivho na yavho dzi tshi ṱangana dzi vhumba nḓivho ine ya ḓo isa lushaka phanḓa. Ngauralo ndi khou sumbedzisa mafhungo a uri mvula tswinga yo itiwa kha ri yo dzhena fhasi, hu yo ṱangeliwa kha ri yo dzhena fhasi. Dzundeni hu vhe na ndimo, dzundeni hu vhe na zwine zwa ḓo medziwa, dzundeni hu vhe na zwine zwa ḓo kaniwa. U kaniwa ndi musi tshivenḓa luvenḓa lwashu lwo sala lu ima, mvelele na maitele ashu o sala u ima. Ṱhamusi Vho Mashudu khotsi a Mutiki vho Ḽavhuṱanu na Makhadzi, ndi nga pendela nga uri nḓila kha dzi vulee, ri songo fhidza ra hangwa vha matongoni. Midzimu ya ṱhohoni, midzimu ya ḓamuni, kha vha ri sumbedze nḓila uri makandele ndi afhio, khando dzashu ri dzi kanda hani. Ndi khou livhuwa Vho Mashudu. Khou livhuwa tshoṱhe Musanda, ndi khou livhuwa tshoṱhe. Musi vho susumedza na vha vhadzimu vha ṱhohoni na vha ḓamuni vhane vha khou rumiwa hangei ya ṅwali ngori ndi vhone vhaḓinḓa vhashu. Nṋe ri khou onesa ngo to rali vhathetshelesi vhashu vha mvelele na maitele, vhone vha songo tenda u sokou vha muthetshelesi fhedzi, a vha vhe tshipiḓa. Na musi ri tshi takutshedza hafhanoni vha swikele hune ṱhaṅwe vha vhuthana na mashaka na dzikhonani uri heyi mbekanyamushumo yo takutshedza ndi mbekanyamushumo ine ya khou ḓo vha hone Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe nga iri ya rathi u swika nga iri ine ya vha uri ndi ya vhumalo nga madekwana a ḽino ḽa Afrika Tshipembe ngo to ralo, vhunga ṱhaṅwe huṅwe arali vha kha maṅwe mashango ngo to ralo vha ḓo swikela hune vha wana uri hai zwifhinga izwi a zwi ngo swika hune zwa tou vha iri ya vhurathi ngo to ralo. So ri khou vha ṱalutshedza uri vha swikele hune vha ḓivhadza na vhaṅwe vha vhathu uri hai mbekanyamushumo ya mvelele na maitele yo takutshedza, siaṱari ḽi kha ḓivha ḽeneḽia ndi mvelele na maitele. Vhone a vha swike hune vha dzula vho tielela vha khou sedza uri na ndi zwifhio zwine zwa khou ḓo ṱahiswa, ndi zwifhio zwiswa zwine zwa khou ḓo ambiwa uri na vhone ṱhaṅwe vha dzule vha tshi ḓidzudzanya. Arali vha na mbudziso vha dzule vho i dzudzanye mbudziso, vha swike hune vha i swikisa hafhaḽani kha mvelele na maitele u swikela hune ra ḓo i lavhelesa hu kha ḓivha na tshifhinga ngo to ralo. Ndi khou vhona na Musanda ro ri tshi onesa nda wana hai thavha i tshi to kunguluwa. Musanda Vho Tshivhasa. Nda songo zwo zwo ndo request. Ri zwi amba uri ri ḓo dovha roṱhe zwavhuḓi kha vhege ino khou tevhela. Oh, hai nda ndi hanefho ndo dzhena nga laptop mara ndo i sia ngei ngori nda ndi na dzi meeting u swikela zwino. Hu sina na khakhathi, ri khou amba kha mafhungo ane ra ḓo vha ri tshi khou to amba tshoṱhe, ri khou to dzhena tshoṱhe kha fhungo Vho Tshivhasa. Ndi dzula ndi hone hanefha nahone mukona amba ombela nṋe naye. Nṋe zwi amba uri ndi ḓo tou ita ndi tshi vhidza na Livhu nga ngei. A fhedzi ri khou livhuwa nga maanḓesesa Musanda ro swika hune ra pfha na ipfhi ḽavho ngo to ralo. Vhathu vhashu ri khou livhuwa nga maanḓesesa, ndi livhuwe khotsi ya Mutiki vhe vha swika hune vha ri hosta, ri khou livhuwa nga maanḓesesa khotsi ya Mutiki, ri khou zwi livhuwa nga maanḓesesa, ri khou livhuwa Vho Mukona zwoṱhe Tshivhase, ri khou livhuwa Musanda, ri livhuwe Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika, ri livhuwe khathihi nene Lidovho ndi Makhadzi, ri khou livhuwa nga maanḓesesa Vho Tshivhase Clement, ri khou livhuwa nga maanḓesesa na vhathu vhoṱhe vho vha tshipiḓa, ri khou livhuwa, ri khou ri hai ṅwali a vha tonde, ṅwali a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tshotsha, ṅwali a vha sedze a dovhe hafhu a vha khathutshele mbilu, vha tshi ḓivha khwine vha ita zwa khwine, a huna no ḓivha zwoṱhe nahone a huna ane ha ḓivhi tshithu. Ri khou tou thusana, ri khou ita mutingati, ri fhaṱane, ri khou fhaṱa heḽi Afrika Tshipembe ḽashu ḽi vhe ḽavhuḓi, ḽi vhe ḽa manakanaka, ri fhaṱe murafho uno wa ṋamusi na matshelo na mbamphanda uḽa. U funana nga tshashu kha u tou vha vhushaka dzimbilu u bva zwino na lini na lini. Nṋe ndi ri mabaḓa fhasi muthu wa khosi, muhwalo nṱha ṱhoho, thema ri khou shavha nḓou, muthu ri shavho ima, a dzula fhasi ri ḓinyadza ra ri u ḓo ḽa fura, o no fura u ḓo ri vhudza zwoṱhe zwi re mbiluni. I tou vha khakhambela mbadza vhalidza milindi, dziṅwe a tshi ḓo ambela tshiṱangani, dziṅwe a tshi ḓo ambela nḓuni ṅwananga, a na ngoma ha lidzi danda, nangwe i sa lili ri sokou tsivhula. Ri ri arali u munna u na musadzi wau wa ḓabaḓaba kana ndi tshihole a si khwine na, ndi khwine ndi muḓini wa Vhavenḓa. Ḓaba ḽa nyawa ri vhuwa makanganyise mulambo wa Nzhelele na Sambanḓou ino sia ḓasi ya siana ṱaḓulu. Na zwino ri tshe ganuko ḽa vhakala na vhakegulu, khulu noni ri tshi ṋamela ra dzula fhasi ra redzemuwa. Yo no ṋamelwa hani nga vhana, ri vhana vha no mela maṋo, khotsi a ṅwana vha khou ḓi zwi vhona vha khou amba na mme a ṅwana, murengi wa khali kha gogonye ṅwananga, wa sa gogonya u ḓo renga na madzhenzheḓa. Vhaṋe vhazwo vho zwi litsha ngani musadzi a sina gabulelo? Tshe nda gabulela muṅwe musadzi tsha khuma tsha madzivha nḓila ndo lamba, ndi ri a vha ngabuleli na zwanga nguvho, tshithu tshine nda ḓo tou lala ndo pfuka. Vha tshi pfa vhuria u ṱangana na ndala thumbuni, ndi mone na nnḓu ndi tshi lidza vho mulunzi. Vhaṋe vhazwo vho zwi litsha ngani? Ndi nṋe ano ḓo zwi litsha. Vhathu vhashu ndi maṱuwele, vhuḓifari Muhwali ndi wa ṱoḓele. vhukhali kha gogonye ṅwananga. Khotsi a Mutiki ri khou livhuwa nga maanḓesesa. Madekwana avhuḓi kha vhathu vhoṱhe, zwi nake zwi tshene. Nda nda.